ureueng agam, na geuluek lam punggong lé Teungku Imum bah na. Ha, ni punggong tanyoe nyang ka lheueh ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyan punggong teuh lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, golom teuntèe paih mandum. Nyoe nyang ka trok nyoe, teuntèe paih mandum punggong teuh. Hana, nyang saboh-saboh lagak lagèe punggong buet, nyang saboh cit ka meuteuriteuek ka idong nyan na. Pokok jih ka idong teuriteuek na. Ka teuma meugantung péng-péng na. Nyan geuluek Teungku Imum, geujak teumanoe Teungku Imum. Nyan eu jasa Teungku Imum. Tapi na ureueng geuteumeung kheun keu Teungku Imum macam-macam. Adak meudeh terima kasih tanyoe, buleuen puasa, ija siôn sapo, péng beu sapo keu Teungku Imum. Ha, peue peuta payah. Tapi hana Teungku, nyan jareueng that. Terima kasih geutanyoe keu Teungku Imum. Adak meudeh pulan, paleng kureueng hormat geutanyoe keu gobnyan. Nyan jasa. Maka lôn peugah bunoe, berterima kasih. Allah Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureueng nyang hana jitu'oh terima kasih keu manusia, adak keu Allah hana jitu'oh terima kasih cit. Hana jitu'oh terima kasih. Uta terima kasih. Terima kasih droeneuh keu geuchik gampông. Nyang geuchik gampông lagèe haba ceurita tanyoe. 5 thon masa jabatan gobnyan, dubna hék in, Pak Geuchik. Kok hék jeuet keu geuchik, kon mangat that geuchik. Dalam darurat militer, watèe darurat militer, nan tu'oh udép Pak Geuchik, lagèe udép boh trueng lam jeu'èe keu ureueng Aceh. Hana geutuho meujak pih Pak Geuchik. Itamong awak gob TNI, rak TNI jameun nyang BKO itamong geuchik iseutôt. Iteumeung poh geuchik puam-puam ilantak geuchik, ya Allah, hana geutuho tajo geuchik. Meunan malam nyoe siap, ka idrop ureueng sagoe jih, jiteumeung Pak Geuchik, apa juga bilang gak ada, gak puam ipoh Pak Geuchik. Hum, iteubiet awak nyan. Dua malam ukeue ka iteubiet awak jih lam uteuen lom. Ka iteubiet awak nyan lom, ka ipeugah ipeujok ngon Pak Geuchik lom ipoh, puam-puam lom geuchik. Hana geutuho meujak pih geuchik. Gaji na BO gobnyan, nyang boh soh awak nyan, nyang gaji nyan meukeubôh soh awak nyan teuh. Jra that geuchik. Galom peusoalan rumoh tangga geutanyoe. BO-BO dumpeue bak Pak Geuchik. Na ureueng poh 3 malam jak peugah Pak Geuchik. Mupakè ngon peurumoh geuh. Teungoh malam, poh 3 malam, jak geudong-geudong rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ih, Pak Geuchik teungoh na keugiatan geuh. Ai teungoh buet surat gob. "Waalaikumsalam." Buka pintoe Pak Geuchik. Beudôh tamong dalam. Uta na pakat. Geukheun bak peurumoh. "Ka tamong ju." Rupanya ngon peurumoh geujak. Kheun peurumoh, "Bèk ilèe, teungoh kusut silop." "Beumanyang lom kasut silop." "Bèk ilèe." "Bagah bacut." Tamong ju dalam, piôh kheun Pak Geuchik. "Nyoe meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe kareuna lôn hormati droeneuh sidroe geuchik. Lôn hormati droeneuh, maka lôn jak bak droeneuh." "Hormati Pak Geuchik, poh 3 jak, poh 3 malam." Leupah kon taikat bak saôh keudeh bak tuasan keudeh tatiek bah inan nyoe. Lôn kon eungkôt kadang na jih. Rupanya poh 3 malam, nyoe lôn jak peugah bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe inong lôn nyoe hanjeuet lôn pakèk pih Pak Geuchik. Hanjeuet pakèk peurumoh. Geuseuôt lé peurumoh, "Limong boh aneuk miet ka hanjeuet neupakèk." Geuseuôt lakoe, "Aneuk Pak Geuchik, peue seuôt?" Ikeue droeneuh lagèe nyan seuôt. "Peue inong, inong?" Sidok salah jih Pak Geuchik. Geuseuôt lé peurumoh, "Meunan peusalah lôn, ikeue Pak Geuchik salah droeneuh." "Oh, salah kah? Salah droeneuh. Salah kah? Salah." Ih, Pak Geuchik lagèe Samadiyah ulèe gaju. Geuseuôt di Pak Geuchik, seungab. Geuseuôt lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Até geulang napa Pak Geuchik? Kheun geuchik kèe meusikrek kalau buah haba salah kèe. Nyang leupah, nyang paih model keu ngon mini-mi tahamboi. Nah, ni, nyan dub hék jeuet keu geuh. Malam uroe raya nyang paké rumoh Pak Geuchik jak. Pakon teupeue Teungku, ai, ayah tuan lôn i Kuala Idi, Kuala Idi, geuchik almarhum. Poh malam uroe raya trok nyang paké. Geupeugah lôn lé bapak tuan lôn, "Teungku neubeudôh siat. Ci neusidang droeneuh Teungku siat." Hana kutoh sidang pak lôn bah lôn. Nyan kala. Nyan ban hék keu geuchik. Puta balah jasa geutanyoe keu geuchik. Puta balah jasa geutanyoe. Nyang teupeue pih. Nyang na tiep uroe tateunak geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Adak meudeh paleng ubeut lagèe jameun laju. Teuma hana mungken lagèe jameun, sabab tanyoe pih kon ureueng jameun kan. Tapi adat jameun, jameun ban geutamong geuchik lam keudè sab dan bak geuchik. Nyan awai meukode ju, "Hai, kupi boh manok geuchik beuh, lôn bayeue." Thôb ladeh, rukok saboh beuh, samsu keu Pak Geuchik, lôn bayeue. Di ureueng laén singoh giliran ureueng laén. Maka geuchik jameun geulôb lam keudè, hana geuteumeung bayeue meusigoe pih. Di ureuëng po keudè pih lagèe haba nyan. Sabé-sabé geupeupré. Hana soe bayeue geutamong Pak Geuchik mantong geupeupré. Ié keu Pak Geu. Ha, ho na Pak Geuchik malam nyoe ka geubantu na. Jameun, uroe nyoe na lom mantong. Pat takue. Ipreh Geuchik, meunyoe hana geutamong Geuchik, hana ijak ié lé. Ipreh droe Geuchik. Neupeugah até ilôn pakon lakoe lôn hana gèt akai, brok that akai, teungku droeneuh brok akai. Tanyoe brok geukirém ureuëng brok itu ha. Aci neukalon tanyoe meukawen nyoe lakèe meu'ah. Nyoe lakèe meu'ah mi kan. Nyoe ci neukalon. Nyoe tanyoe lagèe nyang geukirém jodoh itu ha. Peugawée ngon peugawée geupeukawen itu ha. Neujak u Matang Geulumpang Dua nyan, rata-rata rumoh lagak-lagak, tatamong tata-eu pakai. Rupanya peugawée ngon peugawée, tata-eu lakoe keureuja kantô, peurumoh guru, lakoe teuntra, peurumoh bak bidan desa. Peugawée ngon peugawée peukawen Tuhan. Artis ngon artis peukawen Tuhan, ya kan? Artis ngon artis. Ureuëng kaya ka ngon ureuëng kaya meukawen kan? Sabé-sabé kaya. Nyang baroesa na ureuëng Aceh meukawen ngon Irish Bella. Meuseujid keu jeulamé, meuseujid keu jeulamé. Itanyoe, i sampéng meuseujid. Hantom geujak u meuseujid, meukeue jeulamé hana pat pakai. Maka ci neukalon, ureuëng kaya ngon ureuëng kaya meukawen. Meusi rumoh nyan na Innova nyang geukirém Fortuner di dalam rumoh nyan. Dara barô na Innova, Fortuner trok. Dara barô na Avanza, Innova trok rumoh. Dara barô grek ngon tulak tapé. Moto meu tulak trok rumoh. Beserta seluruh imam rawatibnya. Juga yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik, baik Geuchik awai atau Geuchik baru, beserta sekdes dan seluruh perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Kapolsek, Danramil, Babinsa dan seluruh jajarannya. Juga yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda yang na di Gampông Kuala Langsa beserta seluruh para pemuda dan pemudinya. Yang mulia dan yang terhormat kepada Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Pakat, juga kepada seluruh tungku-tungku haji dan ibu-ibu hajjah, juga yang mulia kepada panitia dakwah, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada tungku protokol yang ka geuhôi nan ulôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebagaimana geusampaikan bunoe lé panitia, termasuk yang Bapak Geuchik pih na geusampaikan, malam nyoe geutanyoe sama-sama dalam rangka tasambot tahun baru Islam. Ada apa dengan tahun baru? Meunyoe ta-eu tahun baru dalam Islam berpengaruh. Pat pengaruh tahun baru, maka geutanyoe Maka geutanyoe teuta-eu dalam ban tabaca babak Yasin majmu', teuta-eu hinan na doa awal tahun dan doa akhir tahun. Berarti na doa awai thon, na doa akhé thon. Berarti diawali dengan doa dan diakhiri dengan doa. Pakon geutanyoe bak awai thon nyoe talakée beugét, mudah-mudahan meunyoe bak awai gét, beutrok bak akhé gét. Maka saat nyoe lôn kalon program Pak Geuchik geutanyoe, walaupun nyan Geuchik awai cit, tapi ka barô lom. Saban lagée ureuëng ka lheueh meukawen sigoe, teududoe ka meucre, ka meulinggai lakoe, meukawen lom sigoe teuk, eukheun dara barô cit. Walaupun aneuëk miet ka ramé. Ha, tapi teutap dara barô. Nyoe Pak Geuchik barô, saat nyoe beurapi-api that. Ha, geupeugah nyoe untuk ukeue tatingkatkan beuleubeh hebat lom. Ha, jadi tanyoe ureuëng Aceh le takalon, geutanyoe nyang antusias, nyang beurmeugah-meugah bak khanduri Molot sagai. Ha, teuta-eu leubeh-leubeh keudeh trok u barat, teu buleuen Molot tanyoe sangat geumbira, sangat meuriah teu Molot. Tapi padahai hari-hari besar Islam sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik bunoe cukup le sebenarnya. Tanyoe nyoe na Muharram, hari besar Islam. Malah kadang-kadang tapeugét lam gampông na PHBI, Panitia Hari Besar Islam. Tapi kadang-kadang PHBI nyoe nyang na teuingat sagai keubanyakan, kon hinoe mantong lôn meupeugah, keubanyakan bak teumpat laén, PHBI nyoe hanya Maulud sagai nyang na teuingat. Padahai watée taeu PHBI nyan peringatan Hari Besar Islam. Jadi dalam Islam nyoe na uroe-uroe nyang paleng rayeuk-rayeuk, tapi tuwoe tapeuingat. Teumasok nyoe Muharram, tahun baru Islam, peristiwa hijrah Nabi sangat bersejarah. Abéh Muharram nyoe ukeue ka na Maulud. Abéh Maulud na Rajab. Ini hari-hari besar Islam. Abéh Rajab na Sya'ban, nisfu Sya'ban dan sebagainya. Jadi le tuwoe geutanyoe. Maci teukalon teuk bak sambot thon barô Islam nyoe. Mungkin di kecamatan geutanyoe, di kota Langsa nyoe, takalon dalam rangka menyambut tahun baru Islam nyoe, nyoe lakée meuáh gampông nyang laén, tapeugah meunoe. Mungkin hanya nyang na di Kuala Langsa sagai. Abéh nyoe sang ka abéh dah. Meunyoe na pat laén teuk meusipat teuk. Padahai hari besar geutanyoe mandum. Tapi dalam rangka bak tasambot tahun Masehi, teutamong 1 Januari, nyan meusigoe mandum. Ya, kaphé pih jipeuingat, lagée bahasa bunoe panitia, kaphé seumarak bak ipeuingat, tanyoe-tanyoe roh keunan. Watée menyambot 1 Januari nunggu, na nyang pernah ipeugah dakwah lam kota Langsa, pernah lôn tuan dakwah 1 Januari, bék ipeurayeuk uroe jéh, peugah dakwah. Ternyata lôn tuan dakwah di teungoh-teungoh kota inan, lagée tatoh iék lam ujeuen. Artinya, hana yum iék tanyoe leubeh le ujeuen. Poh 12, meusigoe mandum imusu teungku. Nyang na beudé timbak u ateueh, du, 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 timbak u ateueh. Nyang hana beudé teuet meureucon, geurudum, geurudum malam nyan. Nyan sineuk-neuk meureucon nyang raya nyan trok 30 ribée, 40 ribée. Trok meusiplôh neuk malam nyan abéh péng meu-500 ribée, hana sayang teututong di langét. Tapi teuléwat céléng meuseujid, teungku mandum lakée meuáh. Untông hana ikheun lé céléng, "Apa salahku padamu selalu minta maaf?" Nyang paih bak céléng meuseujid tatuléh tatipék, "Tiada maaf bagimu," tatuléh. Teutrok céléng meuseujid teungku nyan tacok dompet, tabuka, tapeukiek lam dompet. Beurangkasoe nyan. Beurangkasoe le lagée nyan. Tabuka lam dompet, watée tabuka dalam na ôn seureutôh nyang ôn mirah nyan. Rupanya bak ôn nyang rayeuk nyan iblih jén cukôp le inan nyan. Setan-setan bak péng rayeuk, maka meunyoe péng rayeuk nyan payah untuk tajok bak agama. Nyan ci neueu teuk, watée lewat céléng nyan nyang na ôn seureutôh nyan ka na lém bak péng nyan, maka iboh nam lém setan. Payah itu bieng. Nyan meugeucab roh meutarek ôn seureutôh, roh lagée meukeumat laju. Ha, geukheun lam bak péng, ho kajak keunoe, tamong u dalam, u dalam geuteugét. Meunyoe keunong 50 mantong meuteugon u dalam. Sampoe trok ôn 20, ôn 10 mantong tasinthong u dalam, tatulak. Trok bak ôn 5000 tatulak u dalam, tapeukiek, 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 tapiléh nungku meureumpok teuk nyang na gamba ureuëng mat parang keunan. Ata awai, ôn 1000, pluek culok lam céléng meuseujid. Meudoa lam bak Tuhan, "Ya Allah, beutamong syeuruga, beutroh pahala keu ureuëng chik lôn." 1000 beutamong syeuruga, beutroh pahala keu ureuëng chik. Geuseuôt lé malaikat, "Kaya lét ma keujak." 2 buleuen keumudian, tanyong bak panitia meuseujid, "Aneuëk peugah-peugah meuseujid tanyoe, hôi ba péng, ôn 1000 ho teuba." Nyang tanyong nyang ôn 1000 lom, nyang jok le meugeutanyong tan. Tanyong hana peugah-peugah meuseujid tanyoe nyan ka ipajoh péng lé panitia. 1000 nyan beungoh deungku teujak aneuëk miet sikula, neucok péng 1000 nyan neujok keu aneuëk miet keu jajan, citeh tiga. Neukheun bak aneuk miet nyang pat jajan, bayeue ôn 1000, iseuôt laju meunyoe tingkat SMP, iseuôt meunoe. Ikheun bak ayah, neujak droeneuh bak sikula, tinggai kée keu ngon mak rumoh. Meunyoe dubnoe péng, hai tueng. Meu aneuk miet SD, hai tueng lé ôn 1000, tapi lam céléng meuseujid, nyan ôn 1000 nyan tajok. Kriet putôh ubena buléng. Nyan beurangkasoe. Malah kadang lakée meu'ah nyang ka ibi péng lé peumeurintah lom nyang ka itanggong, payah cit bak bi nyoe. Hai meusti meunoe lôn peugah, meusti lagée peugawée-peugawée kan. Ha, meusti lagée lakée meu'ah lagée bapak-bapak nyoe dari TNI, dari Kapolsek, dari tentera dan sebagainya. Nyang ka udeb awaknyan ka itanggong lé peumeurintah. Ha, sakét tinggai ba rumoh sakét gratis. Alheuh nyan bajée teutrok bak thon ibayeue, aneuk miet ka itanggong, alheuh nyan mak-mak aneuk miet padum boh aneuk miet, dua boh aneuk miet ka itanggong lé peumeurintah. Alheuh nyan dumpeue ka itanggong, tapi bak péng nyan, nyan hinan kriet bacut. Nyan beurangkasoe geutanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, itanyoe meunan cit menyambut tahun baru Islam nyoe. Ci neu-eu nyang na meurucon timbak dung dung dam dum simalam beungoh ngon meurucon. Nyang hana meurucon lôn kalon lam kota Langsa, i kota Langsa uroe nyan hana meurucon nyan yub trompet. Ha, nyang gura kon lam moto mantong, kutrok bak ateueh becak ngon trompet. Pom, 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 pom. Pernah thon nyang ka u likot, itam i kota Langsa, hanjeuet na, peue kheun, pawai-pawai wét-wét bak teungoh kota karena tahun baru Januari. Ilét i kota Langsa, meusapat ureuëng ho Kuala Simpang. U Kuala Simpang ijak. Ikeudeh ramé-ramé, tot meurucon. Nyang hana meurucon seunang that até thon barô, engku sampai toh geuntot-geuntot malaya. Pajan ka keunoe, bang? Na 3 buleuen ka u likot, engku. Mampu kasus? Hai peue-peue kasus, engku. Sabé, engku. Mampu jeuet meukat sabé droeneuh. Nyang keu kumita udeueng biang meureubok. Rencana ulôn mita udeueng ku. Teuma lagée haba nyan ku. I peurumoh ku, hai ku pike ku. Pakon? Ilakée HP deungku sabe. Man HP urusan ilakée keupeue nyan meukat sabu-sabu droeneuh. Meunoe ku. Ilakée iPhone, iPhone Pro Max nyan. Kana nyang gamba boh apel likot ku. Aléh 18 juta, aléh 23 yum. Ka lheueh kupuwoe nyang boh, ka, memang watée nyan kupuwoe kon boh apel nyang, ka, nyan ilakée nyang boh apel nyan. Maka lheueh kupuwoe sigoe deungku, roboh tutui kupuwoe. Igeulawa HP untông na kuela, ada man paih bak muka ku. Ha, kududoe kupeulewat sigoe deungku, siteungoh kilo lewat. Bak sigoe teuk lé ramah ju, empat lewat Kuala Simpang ramah ku. Padum thon ipeugah abang? Ipeugah, "Oh, meuku lé 25 thon," ipeugah. "Gét, selamat bang, ulang tahun." Nyan teukan teubiet teungoh, neupeugah bak lôn. Ha, kalender lu cetak meu 25 boh, bang. Kalender keudroe di dalam, han bagah teubiet. Katanya sagoe jih, "Droeneuh, Pak, agak ka tuha bacut ureueng. Man peue jeuet keunoe?" Lôn haba nyan nunggu korupsi. Oh, neuteumeung pajoh péng nanggroe droeneuh, Pak, péng masyarakat. Lagée haba nyan nunggu. Pakon droeneuh peue kasus? Lagée haba nyan nunggu karena hai korupsi nunggu. I peurumoh ku ilakée. Hai peugah hai kamoe sabe-sabe peujabat, ipeugah hai gob laén hai pakai Alphard. Ilôn ngon Al-Fatihah sabe-sabe nunggu. Hai Avanza na Yasin di dalam Al-Fatihah hai tu nunggu. Beu Alphard, kutakat teupeng gampông roh nyan, kuramah ju nunggu deh 2 miliar. Ha, ma padum thon, Pak? Hom, sang mungken hi na 25 tiga ba, nyoe kon 25, 22. Selamat, Pak, beuh. Ya, insya-Allah, tamong Alphard, teubiet ngon Al-Fatihah ngon moto ambulan teubiet. Meunyoe meunan cit neukalon kasus kamoe agam cukup rayeuk resiko. Ureueng inong limong macam pikiran. Limong macam pikiran. Saboh ilakée moto remot, saboh ilakée moto bibit, saboh ilakée beudé atom, saboh ilakée AK-47. Ulée yah iteubiet asab. Mai han ék geuseumiké. Di mai, han ék geuseumiké lé mai. Nyang padahai mai tukang peulahé. Geubeudôh geujak jok bak teungku. Geupeugah bak teungku, "Ilôn meulôn, han ék lôn pike lé teungku. Neuseumeubeuet lé droeneuh teungku siat. Untông na geutanyoe teungku, meudroeneuh nyang peulahé, han ék neupike, bak kée neujak pike." Maka teutrok u dayah nyan macam-macam. Pancuri trok u dayah, awak piep narkoba jak u dayah. Aneuk nyang cukup brat batat meumang ayah nyang ék geupike lé geujak jok bak dayah. Maka teuh keunan hana teuntée gét mandum. Di teungku cit tujuan geupeugét, tapi teutrok keunan han item gét ladôm. Ya, maka bék tapeusalah dayah. Ka? Geutanyoe jak bak dayah, bak dakwah malam nyoe, ci neudeungoe, nyoe teugantung niet geutanyoe. Sidroe aneuk miet muda teungku ijak u Arab. Na deungoe keunan? Aneuk muda jak u Arab. Bèk ilèe lôn tatanyong kan ureueng jak u Arab. Gèt Arab peue han? Arab gèt, ureueng jak nyang pikiran tu. Sidroe aneuk miet muda jak u Arab, tinggai di Arab 3 buleuen. 3 buleuen di Arab. Sidroe ulama geujak u Amerika. Amerika gèt. Ék na teubayang neuh keu Amerika gèt. Cit takalon lé, nyoe kalon teumpat. Sidroe ulama geujak u Amerika, 3 buleuen di Amerika. Aneuk muda bunoe 3 buleuen di Arab. Meuwoe teuk, watèe woe meusigoe saboh kapai. Rupanya trok bak bandara duek-duek peugah haba. Aneuk muda nyoe ituri ulama nyan. Ijak jak peugah bak ulama, "Abu," basa Aceh, "na lôn." "Pane Abu woe?" "Lôn woe di Amerika." Nyan Abu di Amerika geuwoe. "Gata pane tawoe?" "Lôn woe di Arab." Entah keu gèt that jih nyan. Rupanya watèe ipeugah woe di Arab, "Lôn tuan woe di Arab, Abu." Iceurita lé aneuk muda nyan, bèk karu nyan. Ai. Oi. Ikeu deh bak tuasan keudeh kadang lé. Bah lé tuasan tu. Ka, ikheun lé aneuk muda nyan, "Abu, di Arab Abu kan? Aneh Abu, pakon? Watèe tadeungoe Arab nyan ekstrem di Arab." Ekstrem. Na muphom ekstrem? Ka nyang pajoh-pajoh ngon nyan es krim. Di Arab nyan ekstrem. Jadi ekstrem di Arab ngeuri ya tu. Pakon ya? Sebab di Arab nyan na huköm ceumeucue koh jaroe. Ikoh jaroe di daerah Jeddah, daerah Jeddah nyan na meuseujid saboh. Jadi dikeue meuseujid nyan teuh uroe Hamèh bèk salah lôn tuan ipeugèt tenda lagèe nyan. Lagèe nyoe ipeugèt taru. Jadi lôn tuan na pernah trok keunan malam tiga, ka malam lôn kalon mantong tinggai tenda nyan. Malam meuseujid igunci nyan, igunci meuseujid. Lôn kalon na ureueng geuseumayang bak jalan geuseumayang, geuleueng tika nyan bak jalan ju ureueng geujak ngon moto geupeuhah pintoe moto inan ju geuseumayang. Lôn kalon. Ilôn lôn jak teukeunan bak meuseujid nyan lôn kalon rupanya igunci mandum. Ya. Rupanya di meuseujid nyan nan meuseujid nyan Masjid Kisas. Masjid Kisas, Masjid Kisas artinya bak ikoh-koh takue ureueng inan, ikoh jaroe. Jadi watèe ikoh jaroe pancuri, pancuri ikoh jaroe, ipeuék aju lagèe ateueh panggong, icok pancuri, itarek aju, ipeuduek ateueh meja, imat sidroe, imat jaroe meunoe likot, itarek aju jaroe, icok lé algojo, icok parang, buam, icok peudeueng, ikoh. Ikoh jaroe. Dan ureueng Arab geuba aneuk geuh lam ubit-ubit jak peunonton nyan. Secara hukum internasional, nyan melanggar HAM. Ya kan? Nyan ka melanggar HAM. Koh jaroe ureueng melanggar HAM, kan? Sebab na ureueng nyang ikoh takue ju inan tu. Ya, ikoh takue menurut hukuman. Ya, meunan. Nyan melanggar HAM. Tapi HAM melanggar HAM nyan, kafé ipeugah keu geutanyoe ureueng Islam melanggar HAM, meunyoe rhot ateueh kafé. Tapi meunyoe kafé rhot ateueh ureueng Islam, hana melanggar HAM. Contoh dalam prang, meusi dalam prang neukalon, nyan na hukum internasional, undang-undang prang, nyang pertama rumoh sakét hanjeuet timbak. Rumoh sakét hanjeuet timbak jih. Maka palang merah bebas dalam prang. Peuduek ju palang merah bak bajèe, bak rueng plueng ju palang merah, jeuet bantu beurangkasoe. Hanjeuet timbak palang merah. Nyang keudua, hanjeuet timbak aneuk miet. Aneuk miet hanjeuet timbak dalam undang-undang prang. Nyang keulhèe ureueng inong, ureueng inong hanjeuet timbak. Nyang droeneuh ureueng inong meunyoe beurlaku huköm nyan, jeuet jak-jak pih rukok uroe lam prang. Hanjeuet timbak ureueng inong. Aneuk miet, palang merah, teumasok meunyoe basa tanyoe galon, hanjeuet nyan, hanjeuet timbak galon, sebab keubutuhan minyeuk. Nyan, na undang-undang. Tapi uroe nyoe ipeubuet lé Israel, Israel nyan kafé, didikan Amerika, peukheun sekutu Amerika. Iprang Palestina, watèe iprang Palestina, peue nyang na iham Rumoh geudong meunjadi saksi bisu. Kôb jai ipoh ureuëng Aceh dum. Dit na le gadôh ureuëng daerah-daerah kamoe di manyak paét, teumasok ureuëng-ureuëng tanyoe ureuëng Pidie dum. Tapi ijak HAM, itanyong bak Fahim, geujaweueb hom. Selesai masalah. Nya kan? Bèk lé nyoe talôn peugah. Kam nyoe kan kulang lagi. Soe nyang ka selesaikan? Dubna jai maté ureuëng pat nyang ka selesai. Kan meusaboh hana selesai. Hana kan? Di gampông lôn na ureuëng gadôh sampoe uroe nyoe, hana mupat kubu, hana mupat manyét. Ya, hana mupat kubu, hana mupat manyét. Hana HAM. Hana HAM. Teubai teueng bak Fahim geujaweueb hom. Tapi di Arab, ikoh jaroe ureuëng, ipeuleumah bak aneuk miet. Peunonton, ayah jih geuba aneuk. Meunyoe bak tanyoe hanjeuet cit nyan. Trauma aneuk miet. Nyang hanjeuet trauma, troyah jeuet. Awak Arab ipeunonton, watèe nonton itanyong lé aneuk miet, "Ayah, utanya, pakon ikoh jaroe ayah?" Beutôi lé ayah, "Aneuk, iceumeucue aneuk. Ceumeucue koh jaroe." Maka aneuk Arab manyak kon kayèe ceumeucue. Di Arab rhot dompet hana cocok, meusipak-sipak dompet, han icok lé ureuëng. Geuseuôt lé ureuëng nyang jak u Arab, ata lôn icok goh. Nyang cok nyan kon awak Arab. Ureuëng laén geujak u Arab geujak ceumeucue. Nya, geuceurita bunoe ureuëng jak u pesantren jak ceumeucue, kon pesantren salah. Di Arab na ureuëng ipeungeut tanyoe, irampok péng tanyoe, awak Pakistan, awak India. Iba tanyoe di Jabal Rahmah nyan ban trok ieu tanyoe peulom awak barô-barô trok icok aju surban, ipusok laju lé awak nyan, ipusok laju han tateun, ipusok laju, icok ipoto laju, prak ipoto, dudoe ilakèe teuk péng, 300 ribèe ilakèe péng. Ipeungeut, irampok tanyoe. Watèe trok peulisi Arab, iplueng awak nyan, wu, lam lueng ilôn. Lam lueng jimusoh. Sabab ka lheueh ilôn ngon keujadian ikeue ilôn. Nyan neukalon, maka awak Arab han ceumeucue rhot dompet, meusipak-sipak dompet, han icok lé awak Arab. Pakon yo manyak kon kana didikan. Bak jalan rhot dompet han icok, bak tanyoe Aceh taboh ceunak dompet iteumeung suet. Taboh rante keudeh. Nyang keujeuet CCTV uroe nyoe kon hanya bak rumoh payah tapeuduek, bak punggong payah tapeuduek CCTV. Iteumeung keudeh dompet bak taduek. Ka ikheun lé aneuk muda bunoe ekstrem di Arab, Abu. Nyang ceumeucue ikoh jaroe. Na poh maté dan ureuëng nyang meuzina rajam. Zina na dua macam, na muhsan ghairu muhsan. Zina ureuëng nyang ka lheueh meukawen ngon gohlom meukawen. Na nyang geupoh ngon cambok maté. Na nyang geutanom bak simpang rot. Geucok batée ramé-ramé geulawa maté. Awak meuzina. Nyang keujeuet ureuëng Arab han jeuet meuzina di Arab. Watée aneuk meuzina, iteubiet u luwa Arab ijak. Jak u Indonesia keunoe. Nyan. Hai meunoe teuk, antek ban ka neueu bak Google na gah awak Arab meuzina. I meuzina i luwa Arab, i dalam Arab han jeuet. Nya ureuëng awak nyan. Pakon? Jih ban peraturan gob berlaku. Rupanya kheun aneuk muda bunoe Arab ekstrem, Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Ya, kheun aneuk muda bunoe, keunan nyang woe bunoe di Arab, meurumpok ngon Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Pakon aneh? Di Arab nyan na lonte, Abu. Kheun aneuk muda nyan di Arab na lonte. Geutanyong lé Abu nyan, "Eh, nyoe man?" "Nyoe, Abu, lôn ngon mata ulée kukalon di Arab na lonte." Geuseuôt lé Abu nyan, "Padum treb gata di Arab, ya?" "3 buleuen di Arab." "Gata 3 buleuen di Arab, lôn 3 buleuen di Amerika." Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas Amerika. Teuma nyang hana sipeue sagai di Amerika, ya. Peue ta, Abu, nyang hana lonte di Amerika. Ék ilop lam ulée teuh. Amerika hana lôn tée ék ilop lam ulée. Tapi geuseuôt lé Abu di Amerika nyang hana lôn tée nyan. Hai patéh hana muda nyan. Hana Abu. Geuseuôt lé Abu, hai lôn 3 buleuen idéh hana tom meurumpok lôn tée. Na ka deungoe, na ka teuka nyan, peue jeuet di Amerika hana lôn tée? Hana Abu, seubab ilôn kujak keudéh kon kuak sitat lôn tée. Ilôn kujak keudéh kujak sitat meuseujid, kusitat pat nyang na ureuëng Islam. Nyan, ikah kajak u Arab kon Ka'bah kasitat, kasitat lôn tée nyang keujeuet nyan meurumpok. Nya, apa artinya? Tergantung seseorang itu pada niat. Innamal a'malu binniyat. Menurut niat. Nyang keujeuet meunyoe neujak malam nyoe jak mita salah, teutap salah meurumpok. Tapi meunyoe jak mita gét, insya Allah teunuwoe neupuwoe gét. Ya, beuna. Makanya macam-macam. Nyoe kan malam nyoe empat nyoe teupo HP nyoe ka ilok. Nyoe HP nyoe, uroe nyan kan malam nyoe sab ipeuék bak TikTok. Ya, nyang keu bak TikTok nyan, nyan eu teuk meunurot nyan. Ya awak peugah TikTok nyoe geukalon pat nyang lucu, pat nyang bakhe, dan nyang geukoh. Plak peuék. Meukomen di lé ureuëng, watée komen lé ureuëng, kon keu po TikTok ikomen, keu kée kheun. Ikheun teuk payam teusuet i. Ha, ipeugah teungku nyang gadôh peugah lucu, kon peugah nyang nyoe-nyoe mantong. Nyang meunyoe kuyue peugah bak jih, maté mai hanjeuet. Jadi tergantung bak niat masing-masing. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka kembali geutanyoe malam nyoe kepada cerita nyang geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Ka. Ha, nyoe ka siap, oh. Malam nyoe bék tacerita lé lahé Nabi. Lahé Nabi cit teutap lagée ka barokon. Ha, na peureulée droeneuh cerita lahé Nabi beuleungkap malam nyoe sigoe? Na? Ha, meunyoe peureulée beuleungkap, ci deungoe. Inoe habéh nyoe na awak. Nabi Muhammad aneuëk Abdul, mak geuh nyan Siti Ami, nek Abdul Muttal, lahé bak 12 Rabiul, thon gajah, lahé bak sagoe Ka'bah, dudoe hijrah, kubu Nabi di tawoe. Nyan soe peugah hana leungkap, eh? Hai trok kubu-kubu ka lheueh tapeugah Madinah pulo. Ha, meunyoe meunan lahé Nabi ka seuring tadeungoe. Tapi pakon geutanyoe taperingati lahé Nabi, nyan nyang jeuet keu masalah. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Aci deungoe. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Donya nyoe hina that-that dalam pandangan Allah. Lheueh geupeugét donya, donya hina. Maka hubbud dunya ra'sul kha'it. Cinta keu donya nyoe pang ulée keujahatan. Ubena jeuheut-jeuheut nyang paleng brok ureuëng cinta keu donya. Nabi neukheun ad-dunya jifa. Donya nyoe bangke, nyang seutôt-seutôt bangke asée. Artinya Nabi geutamsilkan geutanyoe nyang lét donya saban lagée asée. Nyan ruban tamsilan Nabi. Brok that-that donya nyoe rupanya. Tapi sigohlom nyan beutaturi nyang teuh donya. Itanyoe donya nyoe cit ka tinggai lam donya, nyang donya nyang teuh. Rupanya taeu teuh takreh donya. Donya nyoe nyang geukheun donya sesuatu eunteuk maté hana manfaat keudeh lam kubu, nyan geuboh nan, tai lheueh maté hana manfaat, habéh hubungan, tinggai mandum, hana manfaat. Meusi contoh hana manfaat tai lheueh maté teuh. HP na manfaat. Nyan donya. HP tai maté jeuet ba. Meusi teukeudi taba, meusi mak teumeulinggai. Tapasoe iPhone 15 aju Pro Max. Mak, nyang pa HP saboh. Kadang pupue lé deh telepon ku. Poh 3 malam. Mak tanyoe sijuek lam kubu meukhib-khib sijuek. Rupanya tinggai keunan HP iPhone taijok lé aneuk, meugeutelepon dah aneuk i rumoh. Kring geutelepon. Ban neueu nombor mak, neujeuet beuet. Neujeuet beuet. Poh 3 malam geutelepon mak lam kubu, neujeuet beuet. Beuma droe teuh pulo ma gob. Peubuet keunoe roh takheun. Tré geutelepon, "Oh, hom teungku ilong kukab igoe ju ma droe ku kusot." Buka plak tasot. Tatanyong bak mak, "Kiban mak?" Kusot lé mak, "Alah aneuk, oh, sijuek that. Lupiah that aneuk, oh, ka kirém ija limbot keunoe aneuk." Neujeuet kirém poh 3. Roh takheun han kujak jak lé mak, poh 3, geutho lé mak, meunyoe han kajak jak, kah keunoe kujak lôn keunan jeuet. Bèk cit. Meunyoe meunan nyan donya hana manfaat, lheueh maté. Sidroe ureueng geumeukat, nyang i donya peue akhirat geumeukat. Meukat kupi, nyang i donya peue akhirat. Donya, tapi keupeue geumeukat? Ngat na péng, keupeue péng ngat jeuet geubloe breueh, keupeue breueh ngat jeuet na bu, keupeue bu geupajoh, ngat teuga ngat ék geuibadat. Meunyoe meunan meukat nyan roh keupada jalan, sidroe ureueng geubloe moto, keupeue moto, ngon moto nyan geujak seumeubeuet di teungku-teungku, ngon jak silaturahmi, meunyoe meunan nyan na manfaat untuk, sidroe ureueng geujak u blang, gara-gara geujak u blang nyan na padé, na breueh lagèe haba bunoe, jeuet geupajoh, geujok keu aneuk dan sebagainya, ék jiibadat. Nyan manfaat untuk akhirat, nyan kon donya. Na péng geumeuseudeukah, geujok keu meuseujid, geujok keu aneuk yatim dan sebagainya, nyan meunyoe meunan nyan manfaat untuk akhirat. Nyan akhirat kheun walaupun donya. Sidroe ureueng geu-ék u na manfaat untuk akhirat? Ureueng ék u na manfaat untuk akhirat? Hana. Kiban hana. Sidroe ureueng geu-ék u, tatanyong keupeue na ék u, kupot u muda. Keupeue u muda? Dakwah teumalai puthong. Man dakwah meumeucéh ngon ié u kon keu teungku ngat ék geupeudatau. Geubeudôh ya bot-pot u. Ya, na manfaat untuk akhirat? Manfaat, keu maka tajib tu. Ata akhirat, upu taprem. Dan itu tantang cari puthong ka hana ba u. Tapi muphom ureueng puthong bak cara ata u muphom. Neu abah-abah nyoe raya keudimangai bak tajib. Ladôm na ureueng culok pipet mantong meunan. Ubé paih pipet, meutapiam-piam tu ié hana ié. Taneuk peugah malée tu sampai abéh dakwah ham deungon jih. Ma awak puthong muphom that ureueng. Bukan lé. Trok bak keunan muphom ai dah pergi. Tapuwoe bak sa cerita. Ka? Meunyoe meunan donya nyang hana manfaat untuk akhirat. Ya, hana manfaat untuk akhirat nyan donya. Lôn tanyong bak droeneuh, geutanyong lé ureueng, "Man peue lom Teungku hana manfaat untuk akhirat? Meu'en bola na manfaat untuk akhirat?" Hana, meu'en bola hana manfaat untuk akhirat, nyan donya nyan. Mai tanyong lé ureueng jeuet meu'en, hai keu meu'en hom niroi pokok jih manfaat untuk akhirat hana. Bak bola, nyang keujeuet bak bola teupeugét piala dunia ipeugét kan? Ka hantom ipeugét piala akhirat. Hana cit donya sagai jih urusan. Meunyoe meunan cinta keupada donya nyoe brok that-that. Donya nyoe lheueh neupeugét lé Allah, donya nyoe hana yum bak Allah, hana yum meulimong. Geupeugét lam kitab Dusuki, lam kitab Tauhid, andai kata donya nyoe na yum bak Allah, dub sayeuep jamok. Meusi tacok sayeuep jamok, tatimang sayeuep jamok, dub na mili sayeuep jamok nyan. Ka hana tatu'oh peugah. Hana tatu'oh meumili, pih tatiek ateueh kilo, hana iék, hana meumot meujarôm pih. Tapi andai kata na yum donya dub sayeuep jamok bak Tuhan, han geubi meusaboh tijoh ié keu kafé Tuhan. Meusaboh tijoh ié han geubi keu kafé. Tapi meunyoe meunan donya nyoe hana yum bak Tuhan, maka kafé-kafé geupeuseunang lé Tuhan. Nyang keujeuet seunang kafé. Tanyoe ureueng Islam doa-doa kaya na, tapi han item kaya. Kafé hantom peureunah meudoa bak Tuhan, tapi geupeukaya. Sabab pakon? Donya nyoe hana yum bak Tuhan. Ka? Watée geupeugét donya nyoe ci neukalon. Phon-phon jeuet donya nyoe nan teupat. Phon-phon jeuet donya. Di Meukah. Nyang Meukah nyan phon jeuet donya. Donya nyoe watée geupeugét lé Allah lagée keuboh ié laôt. Ya, lagée keuboh ié. Persis lagée tanyoe plè rinso lam meusén cuci. Ié, persis lagée tanyoe plè rinso lam meusén cuci. Meukeuboh meunan. Maka geuboh nan Bakkah, kon Meukah, Bakkah. Maka dalam Al-Quran geuseubut Bakkatun Mubarakah. Keuboh ié. Dudoe, dudoe, treb bak treb, kreueh, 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 kreueh. Donya nyoe meujeuet lagée nyoe. Berarti donya nyoe geupeugah Tuhan na proses. Saban lagée jeuet geutanyoe. Nyoe tanyoe nyoe watée jeuet kan na proses. Itanyoe watée rot manikam ayah teuh lam rahim ma teuh. 40 uroe. 40 uroe jeuet keu sigumpal mani. Meutamah 40 uroe teuk keumudian 80 uroe jeuet keu sigumpal darah. 40 uroe keumudian 120 uroe jeuet keu sigumpal daging. 120 uroe kan ka 4 buleuen. Barô geujak malaikat, geujak pruh nyawöng, geupasoe nyawöng lam tuboh geutanyoe. Alheuh nyan watée troh malaikat geutuléh bak geutanyoe peuet macam. Langkah, rezeki, peuteumun, mawöt. Nyan ka lheueh teken kontrak. Hana pat ubah meulimong nyan. Peurjalanan udeb geutanyoe ka lheueh geutuléh, kiban udeb lam udeb nyoe, peue kaya, peue gasien, ini itu ka lheueh meutuléh. Alheuh nyan peuteumun geutanyoe, jodoh geutanyoe ka lheueh geutuléh. Aneuk miet muda-muda nyoe ikalon bak TikTok, umpah lagak-lagak inong bak TikTok. Tapike imeucawek, imeukawen ngon sinong nyan nyang lagak nyan. Ban ikalon cewek i Banda Aceh, kôb lagak sinong nyan sang-sang ngon cewek Banda Aceh nyan imeukawen. Ban imeukawen pah ureueng likot mo. Rupanya imeukawen pih lheueh cre lé gob. Ka lheueh cre lé gob, nyang keu barô sambong lé jih. Rupanya awak sambong pukat putôh gob jih. Pakon hinan meutuléh jodoh, meutuléh raseuki wak Tuhan. Itanyoe di Pidie tinggai, talingkeue laôt nyoe ho pusong meurumpok raseuki. Hinoe geutuléh Tuhan. I gob laén habéh kaya idéh di Pidie, itanyoe pusong keunoe item kaya-kaya. Ya, i gob ka bintang tujoh meurumpok idéh i Sigli bak ijak sikula, itanyoe ka keu Teulaga Tujoh. Tujoh jih. Sigoe-goe jeuet bintang tujoh. Mak puléh sakét ulée. Ka, meunyoe meunan donya watée geupeugah Tuhan lagée nyan. Rupanya kreueh, kreueh, kreueh donya, watée ka kreueh donya, phon-phon that geupeuduek lé Tuhan lam donya nan teupeue mi. Phon-phon geupeutrön keunoe lam donya nan teupeue? Ka'bah. Geupeuduek ju Ka'bah, pluk geugleueng Ka'bah lé Tuhan. Maka Ka'bah nyoe pusat donya. Jadi Ka'bah nyan timang bak teungoh donya nyoe. Maka Ka'bah peuet sagoe. Meunyoe tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah, tahu taloe timu barat utara selatan, nyan paih Ka'bah bak teungoh. Paih bak teungoh. Alheuh nyan Ka'bah nyan, nyan keuleubehan. Rupanya bak Ka'bah nyan, teuk tapeugah teuk panyang, bupanyang pih jeuet tapeugah. Nyan paih bak sagoe Ka'bah, nyan watée geupeugah Ka'bah, lôn peugah lé ceurita watée geupeugah Ka'bah. Dudoe Ka'bah nyan ka lheueh geupeuduek lé Allah Taala, manusia peurtama nyang jak tawaf keulileng Ka'bah nyan Nabi Allah Adam. Jadi Nabi Adam nyan na alèh 40 goe, bèk salah nyoe keu Syawal, 40 goe geujak haji, ya. Alèh 40 goe, 40 goe sang. Geujak haji ngon tapak. Ngon tapak geujak Nabi Allah Adam, geujak tawaf. Rupanya dudoe troh ju ureueng. Teuh ka na ureueng dudoe troh ureueng ka ramé-ramé, ka ramé-ramé ureueng. Nyan teuh dudoe barô hunan geuboh nan Makkah. Makkah, puta Makkah, kota Makkah. Watée musém masa Nabi Nuh, ié banjir raya. Ié banjir raya, rupanya teungku lham donya. Watée lham donya, geucok Ka'bah lé Allah Taala, geupinah Ka'bah. Pinah Ka'bah. Watée ka masa Nabi Allah Ibrahim, Allah neukheun keulayi bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, beudôh gata ngon Ismail jak bangon keulayi Ka'bah." Geutho lé Nabi Ibrahim, "Pat lôn bangon ya Allah, bak dasar phon, bak dasar droe." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Hana lôn tupat ya Allah, pat dasar." Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe hana tatupat, takalon u langét." Kalon u langét. Rupanya na awan meutumpôk itam. Maka seutôt awan nyan. Ibeudôh awan ijak bacut-bacut awan nyan. Geuseutôt Nabi Ibrahim. Watée trok bak pondasi Ka'bah, ibeudôh cahya teungku. Nyan keuh inan peugét. Geubeudôh Nabi Allah Ibrahim geubangun Ka'bah keulayi. Watée neupeugét-peugét Ka'bah nyan, rupanya teungku, watée peuduek batée manyang kan ka han trok lé. Man pane reunyeun watée nyan, kan ka hana reunyeun. Nabi Ibrahim geuék ateueh batée, Geugilha teuh batée nyan. Rupanya watée geugilha teuh batée nyan, geucok batée laén, geususon lé Nabi Ibrahim. Rupanya i batée nyan ibeudôh nguib, ibeudôh. Lagée pakai hidrolik batée. Iék keudroe i batée nyan. Watée geutreun, ipeutreun lom. Nyan keuh batée nyan geuboh nan makam Ibrahim. Ya, meunyoe neujak uroe nyoe sampéng Ka'bah lam ceuntra ipasoe lam kuneng nyan kana. Lagée lam ceuntra nyan makam Ibrahim. Pu pata pu makna makam kama berdiri, makam tempat berdiri, tempat dong Nabi Ibrahim. Rupanya teungoh neubangun-bangun Ka'bah, Allah geukirém lé Allah Taala bak malaikat, yaitu sineuk aneuk batée nyang bernama Hajar Aswad. Na tom deungoe nyan? Hajar Aswad keunan deungoe-deungoe kan? Ha, geukirém batée Hajar Aswad geuyue peuduek bak sagoe Ka'bah. Nyan nyoe batée lam syeuruga teungku. Batée lam syeuruga. Singoh di akhirat batée nyan geupeulop lam syeuruga, ya Tuhan. Batée nyan geuboh mata, ya Tuhan. Geuboh punyueng rupanya di akhirat. Mata jih peugah haba, "Ya Allah, ikalon singoh. Pulan, ya Allah, jih pernah icôm lôn lam donya, ya Allah. Neupeusapat ngon lôn, ya Allah." Nyang keujeuet ureuëng tamong lam syeuruga singoh sapat ngon batée Hajar Aswad. Buleuen sa nyang ka u likot, lôn tuan jak umrah. Watée lôn jak umrah, keubeutulan lôn jak rot ureuëng Aceh Pidie. Ilôn sabe meukleh sidroe ku. Rupanya awak Aceh Teumieng lôn tok sidroe, Aceh Pidie jampu ngon Aceh Selatan. Awak Aceh Selatan. Rupanya dalam keulompok awak Aceh Selatan nyan na aneuk Abon Arongan. Alah, Abu Adenan Bakongan. Abu Adenan. Na tom deungoe-deungoe Abu Adenan? Ureuëng beuet di Labuhan Haji, malem ngon nyang sadup ngon tumin, meunyoe tanyoe inoe tumin, nyang saboh glah mungken sang lé awai Abu jéh lom. Lôn kalon bak foto sigoe, Abu jéh, Abu nyang na di Aceh Selatan nyan, geuduek ateueh kursi, tumin geuduek iyup. Bak rumoh lôn di Idi na foto nyan. Nyan. Rupanya hai mi meutuwah, watée lôn tuan jak nyan roh ngon aneuk geuh nyan. Ayah leuet di Aceh Selatan nyan. Ya, dia Bakongan, aneuk Abu Bakongan. Ayah leuet, hei, hei, aneuk Abu Bakongan nyan. Roh sigoe ngon aneuk Abu Bakongan. Watée tawaf, geucok jaroe lôn, geuculok lam geutiek geuh nyan. Geusak jaroe lôn lam geutiek, geugapiet lôn. Gobnyan buku bak jaroe sira geujak, geumeudoa ju, geutarek sabe-sabe lôn bak sagoe Ka'bah. Geupeuleuwet-leuwet lôn, lôn tawaf ngon gobnyan. Ilôn pih cukôp teuharu lôn, aneuk ulama, ulama lom, geumat lôn hana geupeuleueh-peuleueh. Nyang brat lom teuingat lôn, watée troh bak Hajar Aswad, geudong geupeugah bak lôn. "Teungku," geupeugah bak lôn. "Nyan lôn, ayah lôn peugah, yah leuet, yah leuet kheun-kheun." Geutunyok ju keunan, nyan Hajar Aswad nyan, blah rat déh rukon Yamani, berarti siblah rat nanggroe Yaman. Nyoe Hajar Aswad nyoe, meunyoe tatarek taloe timang u Aceh geupeugah nyan. Nyan, Hajar Aswad timang u Aceh. Jadi tanyoe inoe taseumayang, nyan timang bak sagoe Hajar Aswad. Posisi kiblat tanyoe timang ngon Hajar, meunyoe meunan Aceh tanoh, Aceh cit ka jameun tanoh mulia, ureuëng di dalam geutak geulet ma geuh. Hai kon mandum. Ureuëng sagai payah tapeurbaiki, tanoh cit ka mulia. Hai trok bak nyang teunak ulama na i dalam. Tapike Nabi ngon keuturonan nyang trok, rupanya Abu Lahab seutat nyang inan ku sakét. Maka na di Aceh awak teunak ulama, awak kheun keu ulama, Abu Mudi hana beutôi, Abu Manan hana beutôi. Tak lé hana beutôi. Dum abu-abu hana beutôi. Meunyoe lôn 18 goe hana beutôi bak awak nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka tapuwoe bak thot. Jadi rupanya neuku nyan Hajar Aswad. Ah watée ka lheueh neubangun, neukheun lé Allah Taala bak Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tadong lé gata bak sagoe Ka'bah. Tameuhôi lé gata ubena ureuëng dalam donya tayue jak keunoe tayue tawaf." Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Soe lôn hôi ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Tahôi lé gata dua droe ureuëng. Nyang peurtama ureuëng nyang ka udeb, nyang keudua ureuëng nyang gohlom udeb." Nyan neukalon geuyue hôi ureuëng nyang ka udeb dan nyang gohlom, soe nyang ka udeb? Yo tanyoe ka udeb? Ah, ka saboh. Ureuëng nyang ka udeb ya lagée nyoe. Nyang gohlom udeb, nyang mantong lam rahim mai, mantong lam sulbiyah, gohlom jeuet keu ureuëng, tapi akan udeb ukeue. Nyan ureuëng nyan geuyue hôi lé Nabi, lé Allah bak Nabi Ibrahim. Nyang ka maté hana geuhôi lé. Hôi mandum yue jak keunoe yue tawaf. Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ya Allah, meusi lôn hôi ya Allah, han deuh deungoe ya Allah. Awaknyan ipusong lalée that ya Allah. Teungoh iplah eungkot masen, teungoh ibôi pukat, teungoh imeukat kupi. Ipat awaknyan ya Allah bak tuasan teungoh itiek lampu ago ya Allah. Hana mungken deuh ideungoe ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugaih gata hôi, tugaih lôn peudeungoe." Nyan. Tugaih Nabi Ibrahim geuyue hôi, Allah nyang peudeungoe. Hôi! Geubeudôh Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah, meugeumeuhôi teuk. Itanyoe Pidie peue takheun, meuhôi peue tawök. Banda Aceh tawök ikheun. Beudôh geudong bak sagoe Ka'bah geuhôi. Cara geuhôi meunoe, umum ju geuhôi. Meusi Abdullah. Abdullah! Nyan ubena Abdullah lam donya nyang ka udeb dan nyang gohlom keuneuk-keuneuk udeb ukeue. Nyang gohlom lahé. Keunoe jak, jak tawaf. Jak keunoe beutrok bak sagoe Ka'bah. Ibrahim, nyoe ubena Ibrahim lam donya. Dan ubena manusia lam donya teuhafal bak Nabi Allah Ibrahim nan geuh. Ban geuhôi lé inong Saudah, Safiah, Aisyah, Ramlah, Hindun, Jainabun, Bunsu, Keunoe, mandum geuhôi. Seuôt, soe seuôt? Nyawöng tanyoe seuôt. Iseuôt lé nyawöng tanyoe, lé roh tanyoe, "Labbaik! Labbaik!" Peue ta labbaik nyan? Nyang keujeuet ureuëng teugeujak u haji, ban geutamong lam tanoh hareuem, ban geubeurangkat dari Madinah, troh keudeh bak Bir Ali, lheueh geuniet, lheueh manoe-manoe geuniet, beudôh beurangkat ék lam moto, bak babah langsong geuhafai, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Ya, ureuëng jak haji ka nyan kheun lam moto kan? Na leupah-leupah ka? Nyan geukheun lam moto. "Labbaik, ya Allah, kamoe peunuhi panggilan-Mu, ya Allah." Nyan geuhôi watée geuhôi nyan. Meunyoe basa tanyoe, "Uh," na lôn. Ya, meunan. Maka na ureuëng sigoe geuhôi, sigoe geuseuôt. "Uh," geuseuôt, sigoe leupah u tanoh suci. Na ureuëng dua goe geuseuôt, "Labbaik, labbaik." Meunyoe basa tanyoe, "Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn." Dua goe jak. Na ureuëng lhée goe geuseuôt, lhée goe leupah. Na ureuëng tujoh goe geuseuôt, tujoh goe leupah. Na ureuëng geuseuôt sabé-sabé, teugeuhôi geuulang-ulang, meuulang-ulang geuseuôt. Sabé-sabé geujak. Man na ureuëng i Aceh, pakon that, Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi neu geuwoe jak haji, geujak umrah, piôh umrah nyan geujak lé haji lom, teutroh masa haji, geujak haji, teu umrah, geujak umrah. Nyan kiban cara geuseuôt, sang meunoe geuseuôt. Uh, uh, uh. Pat tadeungoe, ya. Hai sabé-sabé leupah, ya. Meunyoe keu kaya, kaya ureuëng laén tu. Dum peungusaha di Aceh, dum ureuëng kaya di Aceh, tapi hana leupah, mangat nyan sabé-sabé leupah. Itanyoe nyang mita péng pula-pula pingkui, meusigoe hana leupah, gobnyan meugeupingkui dan meugeupula dan, tapi timoh cit. Ya, neukalon sabé-sabé leupah jak u tanoh suci. Ladôm na ureuëng ka teulat geuseuôt. Oh, ka teulat seuôt, teulat leupah. Igob laén manyak muda ka leupah, umu 25 ka leupah. Itanyoe umu 70 barô leupah. Watée duek ateueh kurusi DPR hana leupah-leupah. Padahai ka dua boh periode ateueh kurusi DPR hana leupah, pajan barô leupah ateueh kurusi roda. Ngon kurusi roda jak. Teutroh keudeh treun kapai pih peutreun lé gob. Dumpeue ka urusan gob, hai göt cit kon hana göt, tapi nyang keu meunan ka teulat meuseuôt. Ka na ureuëng hék geuhôi lé Nabi Ibrahim, meusigoe hana geuseuôt, nyan nyang leubeh parah lom. Maka gobnyan hana leupah-leupah. Rupanya leupah geutreun Nabi Allah Ibrahim, beudah meugeuék, iék Iblih, jak dang Iblih bak sagoe Ka'bah. Rupanya Iblih nyan dum ho roh jih. Ka? Bèk karu nyak, bèk karu nyak. Watèe idang Iblih rupanya jih ihôi cit deungon nyan, Iblih bèk neupiké itam mandum ibadat. Rupanya idang Iblih, watèe idang Iblih, ikheun lé Iblih ihôi di jih, "Pulan bin Pulan." Rupanya na cit ureueng sot. "Oh! Keunoe jak." Leupah cit kan? Leupah cit jak u Tanoh Suci, tapi panggilan Iblih. Maka tawoe na dua macam, na haji mabrur, na haji hana mabrur. Ladôm haji, haji cit. Ban geuwoe haji, ya, troh keunoe u gampông, lagèe biasa mantong, lagèe hana meuteupèh haji. Iluweue-luweue puntông. Ya agam. Ék moto, ban treun moto, moto mewah geude, luweue-luweue puntông. Pakèk silop Swallow, taloe takue ubé raya, beumeuhi Cina bloe biang Medan. Haji, haji, dum artis-artis leupah haji. Tapi hana perubahan. Nyang inong-inong lagèe haba nyan, leupah cit jak u Tanoh Suci, troh keudeh halangan, 15 uroe halangan. Di Tanoh Suci 15 uroe halangan. Sedangkan ibadah tanyoe di Tanoh Suci cit lam meuseujid, ibadah lam meuseujid, tawaf, iktikaf, baca Quran lam meuseujid. Mai gobnyan meuhalangan, maka ka hanjeuet tamong meuseujid. Geuék lam hotel keudroe. Lam hotel 15 uroe. Igoe ka 15 uroe ibadat. Piôh 15 uroe halangan, isambong ngon cirét. Cirét 15 uroe. Paih sibuleuen, beudôh watèe keuneuk woe barô puléh nyan. Beudôh woe ju keunoe, ihôi lé gob, hajah. Itanyong lé gob kiban hajah ideh, "Alhamdulillah, kok mangat makanan, kok mangat-mangat ideh." Rupanya geujak keudeh jak meupeuen. Itanyong brat, itanyong kiban cara tasa'i hajah. Alah, oh, ya Allah, Tuhanku, kok hebat dah, nak doa peugah pi bak kah. Teuma kumeudoa keu kah beuleupah, kameudoa keu lôn beuleupah lom sigoe teuk beuh. Untuk hana keu na tawai hana pah. Brat itanyong geujok cilak sidroe, cilak Arab keu kah. Brat lom itanyong, geutunyok ateueh cirik, angkat cirik nyoe, nyoe cirik kuneng nyoe. Kok murah ipeubloe ya Arab. Jak peuleumah cirik kuneng. Keupeue ya Arab empat lansa dua boh Chevrolet na barang. Maka hajah nyan geubai hana perubahan sapeue. Iluweue lé jing, hajah iluweue lé jing. Keutat barang ukuran geutot-geutot hai teubiet. Kon hai teubiet, hana tuho teubiet geutot. Padat that, arat keutat ilikot. Kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Bak igoe pakèk kawat, 15 juta kawat. Ha, igoe laén bloe kawat, ipageue lampôh keu, pageue babah. Bèk tamong manok. Bèk tamong manok, pakèk di kawat igoe. Rupanya teudapat laba geuh ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, u dalam mandum ilong. Hai nyoe kon mandum nyang taneuk peugah kan, tapi na nyang lagèe nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itu panggilan Iblih. Nyan. I Nabi Ibrahim lheueh geutreun inan, geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa. Peue doa Nabi Ibrahim? Aci deungoe, aneh doa Nabi Ibrahim. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Nyan doa Nabi Ibrahim bak sagoe, "Rabbij'al hadza baladan amina." Oh Tuhan, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Baladan amina, nanggroe nyang aman. "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubi rezeki, ya Allah, keu ureueng lam nanggroe nyoe daripada buah-buahan. Minas samarat, daripada buah-buah. Nabi Ibrahim geulakèe boh kayèe, hana geulakèe abak. Dan deungoe, Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe abak. Nyang keujeuet di Arab na boh hana abak. Di Arab na boh hana abak. Boh pisang di Arab ubé-bé raya, abak pisang hana. Lawét nyoe barô na, kai pula lôn kalon. Ha, ureueng jih kon hana. Boh apel hana abak, tapi na boh. Boh anggor di Arab na boh, hana abak. Kok jai, boh pir di Arab na, tapi hana abak. Boh timon Taiwan di Arab. Itanyoe di Aceh habéh tiga takheun. Padum kilo, 8 kilo, 12 kilo. 12 kilo nyan habéh raya boh timon Taiwan bak tanyoe. Di Arab na nyang 25 kilo. Payah peuduek teubaho meunan, hai taba ngu. Arak saboh empang seumén raya, nyang bak raya boh Taiwan. Padahai bak hana. Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Ipusong na ureuëng lakée. Nabi, ya Allah, beuna boh, bék na bak, nyang keu boh saôk. Ngon boh pukat. Nyang teulah seutôt bak pukat, pane teuma ngon boh pukat. Dudu rata rumoh, nyang boh lempung. Boh saôk, nyang keu bak boh taga, nyang hana bak. Itanyoe Aceh, meubalek doa. Ureuëng Aceh le geulakée, "Ya Allah, neubi bak," adak hana boh jeuet. Maka di Aceh le bak hana boh. Bak tanyoe na bak hana boh. Bak gurundong pageue na boh? Hana. Bak jaloh na boh? Cit ka geukheun lé ureuëng Aceh, bak jaloh, bak tan boh siumu ma. Bak jato na boh? Hana. Bak trieng na boh? Buloh na boh? Hana. Tajak keudéh Banda Aceh nyang bak pinus na boh? Hana. Bak mantong boh tan. Tanyoe jak Banda Aceh na pane, bak kaya kok jalan Seulawah boh. Payah taba boh droe teuh. Hai musoh jih meunoe payah tabloe boh pat laén taba keunan meunan maksud. Bubuet ho laén seumiké droeneuh. Hai teuta-eu na ié lam Seulawah boh labu beunoe, boh labu tanoh. Teuta-eu pane atai laweueng ya kan? Atai laweueng deh. Ha, boh pisang tu pane atai laweueng. Ha, meunan. Ka. Kutai lé ka ujeuen na? Ha? Toh beulebat. Ka hana pun, insya-Allah, duek ju. Ka, Allahumma hawailana wala alaina ya Allah bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ilée. Meunyoe meunan ci neukalon, donya hina geupeugah lé Allah, tapi na teumpat nyang mulia, Ka'bah, ci neu-eu Ka'bah mulia. Alheuh nyan lheueh Ka'bah peue lom teumpat mulia? Masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid rumoh Allah. Nyan. Nyang keujeuet lagée bak tanyoe lôn kalon ka peugét lom meuseujid. Ha, tapeugét ju beulagak tapeugét. Ha, teuma lôn kalon bak thot lom peugét. Dak meudeh tabalek kali nyoe sigoe. Tapeugét meuseujid apong. Ateueh ié tapeugét. Tapakek drom yuk. Tapaseung ié ék keudroe meuseujid. Ha, meunyoe meunan ka, nyan masjid rumoh Allah, teumpat mulia, ci neukalon, teumpat nyang hina, tapi na barang mulia, enteuk dumpeue geupeugah Tuhan. Alheuh nyan seulaén daripada masjid, peue nyang mulia lom? Nyan rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Ureuëng nyang na baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam, nyan teumpat mulia. Seulaén masjid, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran. Toh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuëk yatim. Nyan teumpat nyan mulia. Ka? Meunyoe meunan, donya hina, na teumpat mulia. Donya hina, tapi na tanoh nyang nyan tanoh lheueh geupeugah Tuhan ubé noe raya donya, rupanya geukapleng-kapleng Tuhan. Malaysia, pusong woe, pusong Malaysia, Bangladesh, Singapura, Thailand, peue kheun Burma, macam-macam tu, ci neu-eu. Tapi na tanoh nyang geukheun tanoh mulia, itulah tanoh Mekah atau tanoh suci bahasa geutanyoe. Nyan, kalau na tanoh nyang mulia, dub na le luwah tanoh geubagi Tuhan, na tanoh mulia atau tanoh suci. Alheuh nyan peue lom? Rupanya dalam sithon 12 buleuen, na sibuleuen nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue buleuen mulia? Itulah buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam simalam, malam mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Aneuk, bacut-bacut bunoe tapeugah sang-sang mandum hina, tapi na nyang mulia. Dalam sigoe minggu na siuroe geupeumulia Tuhan, na simalam mulia, yaitu malam, ha, tu, uroe-uroe Jumat. Nyan nyang geupeumulia Tuhan. Alheuh nyan na buku teungku, meutriliun buku nyang ipeugét, na saboh buku nyang mulia, yaitu Al-Quran. Barosa keujadian di daerah Teumieng, daerah kamoe keudeh u Sungai Yu, kan? Rupanya banjir teungku, ngop rumoh macam-macam, dum ureuëng ka habéh dum, ka ngop-ngop masa boh nyan. Watée treun ié barosa, Bak ipeuriksa bak jeunila rumoh, bak kosen, nyang kosen jeunila, iteumeung teuk Quran saboh. Cok Quran nyan bai buka, Teungku, hana meubulut meubewok. Laén mandum bulut, padahai rumoh-rumoh ureuëng-ureuëng ka abéh ka na nyang ka lham ka éh takue ié geuh. Tapi Quran meupeuduek bak kosen jeunila, iyup inan meupeuduek, icok lagée sot ju bai buka, hana itamong ié meulimong. Nyan geupeuleumah lé Allah na nyang mulia. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di antara tutoe geutanyoe, ubena haba nyang tapeugah nyang iteubiet lam babah geutanyoe, na sikrek tutoe nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meuteumeung keu la ilaha illallah nyan teuakhé kalam, khum lagée meuteuga remot teuhah pintoe syeuruga. Meuteumeung keu la ilaha illallah. La ilaha illallah mudah di mulut, mudah bak takheun, paleng brat di timbangan di akhirat. Paleng brat amalan geutanyoe nyang keu la ilaha illallah. Nyang keujeuet bak sagoe Ka'bah la ilaha illallah meutuléh, bak Ka'bah nyan la ilaha illallah meutuléh. Sebab rupanya bak pintoe syeuruga pih kalimat nyan la ilaha illallah meutuléh bak pintoe syeuruga. Nyang keujeuet ureuëng teuh maté meureumpok keu la ilaha illallah nyang tamong syeuruga. Man geuseuôt lé ureuëng, "Oh, meunyoe lagée nyan Teungku ka keuh kupreh teuh maté ukheun." Yo, teuh han teumeung kheun. Sebab itanyoe maté nyan ka lagée ureuëng teukeujot. Maté nyan teukeujot, hana tathèe-thèe maté. Na ureuëng kok brat ka sakét, geutat treb ka hai maté. Na ureuëng teungoh geuduek-duek bak keudè tarukok sibak, hana habéh meusibak rukok, lewat geuh. Ya cukai-cukai dudoe, oh, ada nu beudôh lé rukok-rukok ka rhot bak-bak nyoe. Ya, rupanya ka lewat meulinggai geuh. Nyang keujeuet, ureuëng teukeujot kan peue ata nyang biasa takheun. Tanyoe teukeujot, peue ata nyang biasa bak babah. Suam, suam meugantoe, la ilaha illallah. Meunyoe biasa la ilaha illallah. Ladôm Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Ladôm teukeujot, cak, aneuk trueng keuh. Akan aneuk trueng. Mana nyang saboh model gawat lom, puam sipak batée, am puskesmas ki geude. Ka keu lam puskesmas. Meunyoe ka biasa laén, laén lom, ha, teupeue lé, geutajai biasa-biasa tu kan. Meunurot biasa bak babah. Ya, meunan. Ya kan? Bèk lé na deungoe dah. Meunyoe tanyoe ladôm ka biasa, na lagèe aneuk miet nyoe jak sikula ka biasa. Jadi keujeuet, "Oh my God." Aku my God. Ka? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah bak babah, tapi teungku watèe maté, nyan inan sagai. Watèe maté nyoe, inoe gunci, meunyoe teumeungkheun, ka keu terima kasih. Payah that-that teumeungkheun nyan. Pakon? Na penyebab. Rupanya penyebab jihalang lé nyang laén. Sampai han teumeungkheun la ilaha illallah. Peue penyebab han teumeungkheun la ilaha illallah? Nyang pertama durhaka keu ma keu yah teuh. Ureueng durhaka keu ureueng syik, watèe maté payah. Sebab ka lheueh keujadian Alaqamah jameun. Na cerita Alaqamah keungkat sang na lôn peugah ka cerita Alaqamah. Watèe maté ka hanjeuet kheun la ilaha illallah, teududoe trok Nabi. Ya, sampai geuyue peumeu'ah bak ureueng syik, watèe geupeumeu'ah lé mak geuh barô jeuet geukheun la ilaha illallah. Sigoe, ya, saboh. Nyan penyebab watèe maté hanjeuet kheun la ilaha illallah, durhaka keu ureueng syik. Alheuh nyan peue lom penyebab hanjeuet kheun la ilaha illallah watèe maté. Nyan teumasok mupat. Mupat watèe maté hanjeuet kheun la ilaha illallah. Ureueng mupat. Nabi Adam, watèe Nabi Allah Adam geupeutreun u donya gara-gara ipeungeut lé Iblih. Allah neukheun Adam, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Gata bèk tapajoh-pajoh, bèk taputoe droe bak kayèe nyoe. Meunyoe tapajoh, gata zalim Adam. Ideungoe lé Iblih, bah ideungoe lé Iblih, oh, nyoe keuseumpatan tapeuteubiet Nabi Adam lam syeuruga. Rupanya ikalon lé Iblih Nabi Adam seunang that-that ngon Siti Hawa. Kareuna seunang that Nabi Adam ngon Siti Hawa, hai eu lé Iblih. Rupanya Iblih lam syeuruga kon lagèe nyan akai. Hamé kalon keu seunang gob. Mai tanyoe ipusong na ureueng nyang hamé kalon taseunang gob. Roh carai. Hai eu taseunang gob. Nyoe akai Iblih, phon kon Iblih lagèe nyan gob. Rupanya imita teuk cara, teuingat di watèe Allah geupeugah han geubi peutoe bak kayèe nyan, ibeudôh Iblih, imeusumpah Iblih. Ikheun lé Iblih bak Nabi Adam, "Adam, beudeumi Allah lôn, Adam." Ya, bak beudeumi Allah. Beudeumi Allah, Adam, gata Adam geuneuk peuteubiet lé Allah lam syeuruga. Geuneuk peuteubiet u luwa. Teukeujot Nabi Adam, "Eh, nyoe man?" "Nyoe Adam." Tapi Adam beutapatéh lôn Adam. Nyoe na bak kayée sibak nyang geutham Tuhan nyoe. Rupanya Allah nyoe meunyoe gata tapajoh boh kayée nyoe, gata akan kekal lam syeuruga. Nyang keujeuet han geubi pajoh. Meunyoe tapajoh gata kekal. Nyang keujeuet neukalon, Allah han geubi pajoh, Iblih yue pajoh. Nyang keujeuet peurintah Allah ngon peurintah Iblih sabe beurlawanan. Pajoh Adam eu, beukapatéh kée Adam. Beukapatéh Adam kapajoh Adam eu, ngak kekal keu demi Allah bak peubloe nan Allah. Imeusumpah, tingat Nabi Adam. Meunyoe kon lagée Allah peugah han mungken jih beuhe that imeusumpah ipeubloe nan Allah. Rupanya sulet jih. Nyang keujeuet adak ureuëng meusulet jinoe peubloe nan Allah. Nya kan? Gara-gara ipeubloe nan Allah keurô tapatéh. Nya ni, ureuëng-ureuëng meusulet. Ya keuneuk ék caleg keu meusulet. Beudemi Allah. Akan lôn bantu droeneuh. Sulet rupanya. Hai kon mandum. Tapi le meunan. Ureuëng meusulet le peubloe nan Tuhan. Teuntanyong padum eungkot sikilo, icok inoe, inoe ipusong geucok, 18 surée. Teuntanyong ilan sa ideh padum yum surée, 25. 20 hanjeuet, beudemi Allah lôn teungku 23 pangkai. Geucok inoe 18, demi Allah 23. Hana ya geutagai geupeubloe nan Tuhan, meusigoe ngon nan surée geupeubloe nan Tuhan. Sulet. Hai kon mandum, bèk salah, kan? Kon mandum, tapi le lagée nyan. Nyang keu bak Iblih phon ka dasar lagée nyan. Beudôh Nabi Adam pajoh boh khuldi, watée pajoh boh khuldi, hikmah keu geutanyoe na. Puta hikmah geupeugét donya, maka na donya ka na tanyoe. Adak meukon geupajoh boh khuldi Nabi Adam kan ka hana geutanyoe kan? Na ureuëng peugah, dak bèk geupajoh boh khuldi uroe jih. Tanyoe mandum lam syeuruga, meutanyoe tan peue lam syeuruga? Meutanyoe tan, gara-gara pajoh boh khuldi maka na geutanyoe. Nyang keu rupanya nyan hikmah pajoh boh khuldi Nabi Adam geupeugét donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. Watée treun u donya nan teupeue buet Nabi Adam phon? Mau. Klik bahasa tanyoe inoe. Ngieng pidie mau. Nabi Adam mo sabe-sabe un, un, un. Rab bèe 300 thon mo sabe Nabi Adam. Nabi Adam pakon tingat ka salah gara-gara pajoh boh khuldi Nabi Adam. Rupanya Iblih ipike tinggai jih lam syeuruga. Jih, jih geupeutreun lé Tuhan. Nyan, ni peureulée beupeutreun gob, rupanya jih, jih peue? Nyang keujeuet buet akai brok dengki nyang keu bak tapeureulée beususah gob, droe-droe teuh susah. Ha, rupanya geucok Iblih geupeutreun laju keunoe donya, donya ka lheueh geupeutreun Iblih u donya. Nan tuho phon ijak Iblih. Iblih meunan treun u donya, nan tuho ijak phon. U laôt. Iblih u laôt phon ijak. Nyoe payah deungoe bak abéh, bèk karu eunteuk. Bèk eunteuk ban peugah Iblih ijak u laôt, ban woe lakoe laôt teuh nyoe, akai woe Iblih lôn, ha? Tanyong lom na neupuwoe péng Iblih. Nyan han lôt jilbab neugeuteumbok lé lakoe. Tanyong lakoe, soe peugah, "Engku Wahid." Hai, dah meurusan ngon lakoe droeneuh lom. Ka. Iblih itreun u donya ijak u laôt, cit deungoe bak abéh. Kan jak kawén kot. Kan jak meupukat. Kan jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih u laôt, jak peugah bak eungkot. Eungkot. Nabi Adam ka salah beuh. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Jak buka rahasia syeuruga keudeh bak eungkot. Ideungoe lé eungkot, ipeugah ju bak eungkot laén. Eungkot nyoe peugah bak eungkot jih, eungkot jih, oh, ma bagaih that informasi bak grup ibagi. Man saboh laôt jih peugah-peugah. Rupanya ban geukalon lé Allah Taala meunyoe basa nyoe, oh, meunoe akai eungkot. Karab ban saboh laôt meupeugah-peugah mandum nyan. Tatakot beurita nyoe iék u darat, beuseb i laôt mantong. Neucok eungkot lé Allah geutarek di lidah. Nyang geupinah lidah bak eungkot. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah lam donya eungkot. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Pakon eungkot hana lidah, rupanya eungkot peugah keusalahan Nabi A, geupinah lidah Tuhan, nyang keujeuet eungkot hana lidah. Laén sineuk mandum ka na lidah. Kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeuet cit ubé silop mirado lidah. Uleue ngon kok bahaya, meucabeueng lom lidah. Tapi eungkot hana lidah. Hana patéh singoh teuiwoe awak nyan i laôt. Neukheun maya, "Eh, surée saboh nyang na lidah." Seuôt lé pawang, pat surée neucok lidah droeneuh suet. Seupot ngon surée neualét ma neuh. Kongkol lakée. Hana lidah. Geupinah lidah Tuhan, pakon geupinah lidah? Gara-gara meuupat. Nyang keujeuet seubahagian ulama geupeugah lam kitab, nyan na ulama sufi, ulama nyang ahli ibadah, tinggai bak binéh pasi teungku, tapi eungkot lam laôt, ata binatang laôt han geupajoh, geupajoh binatang darat. Karena binatang laôt di laôt pernah tersebar berita tentang Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet, meunyoe meunan, hai. Neueu contoh, eungkot geutarek lidah Tuhan. Nyang keujeuet ureuëng meuupat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang meuupat di akhirat geusuet, pota meuupat, peugah keusalahan gob meulikot. Meunyoe peugah beutôi gob meulikot, nyan pujoe kheun. Tapi peugah keusalahan gob meulikot, nyan upat. Nya, meunan. Nyang abéh yo teuk kon watée di akhirat geusuet lidah, tée maté geupeukreueh lidah. Padahai lidah tanyoe ka hana tuleueng, tapi tée maté kreueh leubeh bak na tuleueng, nyan yo teuk. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Mata teubli. Babah teuhah. Jibiet su lam babah. Song Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" Meuulang-ulang Teungku Imum, "La ilaha illallah." Itu nyang tasot. Song Teungku Imum, "Ok, ok, ok, ok." Jadeh maté mangat. Kèe honda-honda goe pakai. Neuteupo kamé. Na saja ai pusong. Dipo kaméng pih. Dak meudeh malam dakwah keu Ika teumalam. Kadang kaméng wakaf. Ka drop ju singoh ka sambong nyan ju lom. Bukai lah puwok ka keunong keu kaméng jadeh dakwah. Ka. Meunyoe meunan ka. Putai lé bunoe teupeugah. Soe na teupeue? Putai cerita bunoe phon. Soe nyang na teupeue, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Ya, sampai meuramah droe ku hana ngon kuwoe. Hai teungoh tacerita bunoe, dalam donya nyang hina na nyang muli, rupanya na teumpat mulia, na buleuen mulia, na uroe mulia, na buku mulia, alèh nyan na tutoe nyang muli, la ilaha illallah. Ka. Alèh nyan rupanya di antara makhluk lam donya nyoe nyang geupeugah lé Allah, na makhluk nyang mulia. Meutriliun manusia lam donya nyoe, tapi hanya satu orang yang muli, yaitu Nabi Muhammad. Nyan, ni kalon. Nyoe keuh nyang akan tabahas. Meunyoe meunan makhluk nyang paleng mulia. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nabi mulia. Iji meunyoe ka mulia uroe nyan, Teungku, meusi uroe, meusi saboh benda mulia. Nyan seutôt benda-benda laén mulia. Lagée tanyoe mulia Al-Qur'an, Teungku, ban mulia Qur'an, tacok lapék meusi kulét leumo. Kulét leumo hana mulia, tacok kulét leumo, tarah beugleh, taadée butho, tapeugah keu lapék Qur'an, kulét leumo mulia, nya kan? Icôm Qur'an lé ureuëng, bah icôm poh 3 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Icôm Qur'an. Ban icôm Qur'an, ka meucôm kulét leumo. Pakon kulét leumo ka imeungon ngon Qur'an. Cicok kulét leumo, rah beugleh, adée butho, peugah keu tambo, lhai meulasah. Poh 3 malam meunyoe Qur'an meulapék ngon kulét leumo, poh 3 malam icôm. Ma kulét leumo tapeugah keu tambo, kan poh 3 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda icok kayèe geurubung-geurubung, bum, bum, bum. Ipèh tambo poh 3. Tangkira jih tanyong lé kulét leumo, tanyong bang keupeue poh-poh 3 neupoh kèe. Beutôi lé ureuëng poh sawo hai limpa. Man sawo keupeue neupoh lôn, ka meungon lôn ngon tambo ma keuh. Ci ka meungon ngon Qur'an. Ya, dikalon. Nyang keujeuet bak piléh ngon mantong neu ka meuhi. Nyan cara piléh ngon mantong. Nyang keujeuet bèk salah-salah piléh ngon. Maka ci neukalon adak bak TikTok, lôn kalon nyang meungon bak TikTok, ilôn hana TikTok, hana peue na seutôt, beumaté na han teumeung. Hana bak TikTok ilôn. Teuma kalon teupeuleumah lé gob, teupeuleumah sa nyang meungon nyan, rupanya nyang teungku sabe-sabe teungku inan. Nyang seleb sabe-sabe seleb. Nyang salap sabe-sabe salap. Sabe-sabe gatai inan. Lôn kalon teuk peungalaman, rupanya meunan ku. Teutajak bak jalan, teuta-eu moto idong, bak idong sab moto bus Kurnia, Kurnia, Pelangi, sabe-sabe bus idong. Nyang taidong tronton, tronton mandum. Nyang ikeue galon di Sungai Lueng Teungku taidong moto gerubak, moto gerubak mandum. I moto mewah, sabe-sabe moto mewah idong. Bang geudong Avanza, Fortuner, Pajero, Musapat, CRV, sabe-sabe moto, moto mewah geudong. Nyang hana peue neuk seutôt moto meu lam kawan nyan hana idong. Moto meu sabe-sabe moto meu idong, beko sabe-sabe beko. Nyang neu bak piléh ngon. Nyang keujeuet bak piléh ngon meunan. Buta tuoh piléh ngon, kon mandum jeuet tameungon. Seuôt aneuk dara blah radeh, ikheun lé aneuk dara, "Alah ustaz, kita pilih kawan itu kan jangan pandang-pandang bulu." Kayaknya ikheun kan? Jangan pandang-pandang bulu. Iya, Dek, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Memang tidak pandang bulu, tapi neukalon nyang le that bulée nyang mawah, kan. Maka na bahasa ngon meunoe jih tanyoe piléh ngon. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang seukeudar bak keudè kupi, han jeuet ba u rumoh. Nan doa, eh? Na ngon teuteungku, meusti gobnyan teungku jeuet geubaca Quran, roh teuh geubaca Quran, nyan taba u rumoh. Teutrok rumoh, lheueh tabi bu-bu rumoh takheun, "Teungku, nyoe pat lôn." Neupiep rukok, Teungku? Hai jeuet cit. Ajok tajok rukok-rukok lé, lheueh piep rukok takheun, "Teungku, aci neuteungoh Fatihah lôn sigoe, Teungku. Ilôn Fatihah that trép ka Fatihah jameun, Teungku. Hana update-update. Nyoe ci neukalon, ci abut neudeungoe sigoe na beutôi Fatihah lôn. Fatihah awai that ngon, Teungku." Boh ci kheun lé, unoe deungoe sigoe. Ya, takheun teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Beutôi Teungku. Oh mah, up, up, hôi deh. Nyan beumeutasydid bacut. Iya beumeuteugon. Bèk iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, meutuléh ihdinas siratal ngon sad, meutuléh siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Itanyoe tawa hana update. Ihdinas siratal mustaqim. Ngon sin tabaca siratal. Jadi, watèe talok lam kitab, siratal keupiting makna. Bieng. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami keupiting nyang lurus. Soe Teungku, oh, patôt ka na deuh-deuh meuseujid, ka dôh seutôt bieng teupat sabe. Patôt keu mugreb igoe meuseujid, lôn lampung bieng mantong, krek, krok, krek, krok, krek, krok. Ah, sabab bak kheun ihdinas siratal mustaqim, bieng sabe lagèe. Adoh tunyok-tunyok bieng lakèe bak Tuhan, bieng nyang teupat. Ya, jadi ta-update Fatihah. Nyan ngon lagèe nyan jeuet ba u rumoh. Ka saboh? Nyoe ngon nyang jeuet ba u, na ngon seukeudar bak keudè kupi sagai. Bayeue ié, bayeue ié uroe nyoe, bayeue ié keudeh, singoh bayeue ié keujih, ka abéh urosan, bèk ba-ba u rumoh. Kiban Teungku ngon bèk ba u rumoh? Ha, ci deungoe lé. Droeneuh ureueng inong. Hai. Meusi peurumoh tanyoe lagak, tari that-that. Peurumoh teuh kulét putéh. Peurumoh teuh, i gob laén ka abéh skincare lapan boh tong hai tem putéh. I tanyoe ban meurumpok sika putéh ju peurumoh teuh lagak tari, nya, droe teuh hana lagak. Tanyoe lakoe kan, aléh kiban pih tinong nyan, aléh seupôt mata watèe aléh kiban. I tanyoe lagèe ka tron Thailand. Eh, jih na meuhibot Malaysia peucut. Ha. I tanyoe hana lagak, meurumpok teuk agam laén ngon teuk ganteng, ureueng putéh raya panyang lagak ngon tanyoe, nyan bèk ba u rumoh. Bèk ba u rumoh, bayeue ié keudè sagai. Sai lakèe jak u rumoh, bah hana lôn i rumoh, payah that. Ilôn pane na jareueng that na i rumoh. Nyang meunan ju peungon-peungon bacut. Bèk watèe meurumpok agam laén ganteng, teuh aba u rumoh, i tanyoe peurumoh teuh tari. Ilakèe leumbôi HP peurumoh teuh. Ilakèe leumbôi WA, nyan hana pre chat peurumoh teuh. I chat ju tap tup tap tup i ceumeuchat. I tanyoe tiak ceumeuchat, oh laén jih rumoh tanyoe ceumeuchat. Bak i teumeung péh plôk-plôk chat lom. I Itanyoe ho bak tuasan teuh laboh bukan iji rumoh tanyoe ro. Iteumeung laboh, iteumeung laboh, itiek lam puago langsong aju, ibahu puka-puka dawa beureutoh. Bak teubot tuasan lom buji. Mako ku sakét ngu. Ya, makanya ngon model nyan bèk ba u rumoh. Kutai lé ka, pujuk ka u laôt dakwah. Menurut dakwah bak teungoh laôt ka lagèe nyan. Ka, ho ka trok cerita. Ka hana meuho lom. Pahé di pusong nyoe. Teungoh tapeugah bunoe ci neukalon, maka na ngon nyang jeuet tapeugah rumoh ngon nyang geutapiléh. Maka beuhati-hati bak piléh ngon. Hana mandum ureueng jeuet tameungon. Nyan neukalon asai ngon mulia, lagèe Quran bunoe, mulia kulét leumô meungon nyan. Nyan, lagèe tanyoe bunoe. Tanyoe na peureulèe na neueu ka ureueng icom-com jaroe, na ton neueu ureueng watèe meurumpok icom jaroe model meunoe, na ton kalon. Ibalek-balek. Ha, meunan. Na ton neueu ureueng lagèe icom jaroe lé gob. Ha, soe bak tanyoe meunyoe tapeugah aju Abu Paya Pasi, Abu Mudi kan. Ulama-ulama ka meunan taicom jaroe lé. Ibalek-balek meunan jaroe kan. Ha, itanyoe na hawa teuh beulagèe. Hawa. Soe na mi muda, hawa teungku. Oh, ya, hawa, na payah beuet deh. Ha, na payah beuet keu meunyoe hawa ibalek-balek jaroe kan. Tameungon ju ngon ureueng nyan. Tajak ju sampéng Abu Paya Pasi. Beutôi tajak, siap tajak ngon Abu Paya Pasi. Tajak nyan, tamat ju jaroe Abu Paya Pasi, taculok ju jaroe tanyoe lam geutiek kan. Mam ju jaroe tanyoe lam geutiek kan. Jaroe kan ka lam geutiek tanyoe, nyang tahu ju. Ya ju. Siap tajak aju ngon Abu Paya Pasi. Maka ka trok gob laén jak teugom jaroe Abu kan. Siap iteugom jaroe Abu icok. Ibalek-balek jaroe Abu, man jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu tinggai tajok ju. Ha? Man 10 droe ureueng mumat jaroe, lhèe keunan nyang silap lam kawan. Iteugom jaroe Abu peuet goe balek-balek jaroe tanyoe. Inan syah. Dua goe cuma cok kan balek. Ali an takheun ju tinggai latih mubuet, lheueh nyan cirét han takheun. Sikaroh icom jaroe-jaroe tanyoe pakon tameungon ngon ureueng nyang icom jaroe. Nyang keujeuet asai salah meungon, tameungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah peubloe waré, hana payah pakai. Hana meungon ju mata ngon jih, jak ju hana jak jih, tapi teutamong polisi, atai plueng meusigoe ngon jih. Nyan nyan sak awai tanyoe lom. Pum, su beudé sigoe tanyoe lam bangga keudeh. Itanyong lewat nyang puta. Oh, puta ma keu ikai ngon sidon dua ku. Mong kilo barang sajan ni. Rab iramah ke. Alah ku teumeung grup pageue kira aju, kira aju. Leuh ku grup pageue nyang meusawak ku ina. Ka kira aju. Tak jai takira, meutakira-kira nyang meutabik ahet. Jih peugah haba tanyoe susah, ka kira aju, ka kira aju. Geutak jai kira, mulai phon ka kira aju, ka kira aju. Taseuôt hai kumira ke, ka kira keudroe. Ka. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nabi mulia, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Sebab Nabi muli nyan. Ka, nyan ka trok tamong bak cerita pakon tapeumulia uroe lahé Nabi. Hai mi. Nabi geuhijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Teutrok u Madinah geukalon teuh awak Yahudi. Di Madinah na Yahudi watée nyan. Ubena ureuëng Yahudi Madinah ipuasa. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi nyan, "Hai, pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura. Nan tujan Asyura? Uroe keu-10 buleuen Muharram. Ya, pajan Muharram? Yoh gohlom Safa uroe nyan. Ya kan? Uroe nyan keu Muharram. Lheueh Muharram Safa baru Rabiul Awal. Nyang keujeuet tanyoe le ureuëng tuwoe keu Muharram. Baroesa di Aceh meusigoe tutôp até tuwoe keu Muharram. Itamong 1 Muharram, padahai peristiwa Muharram kop luar biasa. Tapi baroesa di Aceh itamong Muharram, konser ipeuduek. Ipeuduek konser di Aceh. Masya Allah, nanggroe syariat, dumpeue na i dalam, tapi konser ipeuduek. Beudôh ureuëng tanyoe seubahagian meuteupeudaléh teuh keu ulama, ulama teupeudaléh. Tanyoe ka pungo, peusalah ulama. Meusidroe hana soe teuingat lé. Beudôh tanyoe teunak ulama, adak meudeh bék ulama iteunak soe cit, iteunak ureuëng peugét, iteunak ureuëng jak, iteunak ureuëng meulagu. Keu awak meulagu meusidroe tan soe teunak. Awak meulagu sampoe ureuëng nyan meulagu-meulagu ju keudroe. Itanyoe beudôh jak teunak teuh ulama. Ulama han geuteupeue tham. Nyan tajak peugah. Man bak ulama mantong tham, itanyoe ho tajak. Nyang ikah nyang peugah nyan ho kajak peugah ka tham. Nyan, tanyoe mandum peukon umat Islam. Keupeue jak peusalah ulama? Nyan keu Muharram. Rupanya Yahudi ipuasa bak 10 Muharram. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa hadza yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram? Ada apa dengan 10 Muharram nyan?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Peue jeuet ka puasa lé awak kah?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe falaqallahul bahra li Bani Israil," geupeugah lam kitab, 10 Muharram uroe geuplah laôt keu Bani Israil. Bani Israil, awak Israil nyang prang ya Palestina uroe nyoe. Geuplah laôt di Tuhan. Nanti kan geuplah laôt. Rupanya Nabi Musa, masa Nabi Musa nyan ku. Masa Nabi Musa raja Fir'aun. Raja Fir'aun bak simalam meulumpoe. Meulumpoe Raja Fir'aun rupanya hayeue that-that lumpoe. Watée lumpoe beudôh beungoh Fir'aun, ipeusapat ubena dukon. Ipeuduek dukon mandum sab, ipeuduek dukon, itanyong bak dukon, "Wahai dukon, ilôn beuklam keu meulumpoe nyoe, nyoe lumpoe lôn. Peue makna lumpoe lôn?" Peue jai dukon. Seuôt ubena dukon nyan mandum seuôt, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, lam nanggroe droeneuh keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Aneuëk agam nyan akan jeuet keu raja jih, ipeutreun droeneuh dari keurajaan." Nyan ubena dukon mandum nyan ijaweueb. Kok hayeue dukon Fir'aun, saban jua nyan lagée meukeuleumpok, sigoe jawaban. Kan beda ngon dukon tanyoe nyoe. Itanyoe ban sakét, beu tapeuplong bak dukon nyang geupeugah, "Oh, nyoe manok putéh." Rupanya ka hék lé tasi manok putéh, peuplong bak dukon laén, geuseuôt dukon laén, manok itam. Rupanya hana puléh na peuplong keudeh ka kaméng itam. Ban tajak bak dukon saboh teuk, siap, igoe nyan geutot keu keumeunyan lom. Siap, meugeumubu teuk. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Pusong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Nyang ka gawat lom. Saboh keubiri beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukan tacak temprot beuruna. Rupanya dukon nyoe hana persatuan. Dukon Fir'aun beusigoe cuma duk. Keuneuk lahé aneuëk agam. Itanyong lé Fir'aun, "Hai, ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Galom. Mantong lam rahim, mantong lam sulbiyah. Mantong meurupakan manika, galom meureuet lam rahim mai." Ingat Fir'aun, oh, nyoe rayeuk that keuseumpatan mantong. Mudah that cara mantong. Peugah teupengumuman. Raja Fir'aun rakyat dum peurintah dibi. Bék meujimak dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri. Nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Rupanya teuingat Fir'aun, ngat bék lahé aneuëk agam, tinggai bék tabi meutuboh mata ureuëng agam. Meunyoe meunan hanjeuet meukawen. Peugah pengumuman tipék rata jalan hanjeuet meukawen. Ya, peraturan baru. Lagée peraturan lawét nyoe, nan tom teungoh-teungoh udara keudeh. Nan tom teungoh-teungoh udara. Neujak u lanta sigoe-goe. Bék habéh umu nipusong u lanta nan debat. Ituléh bak teungoh kota uroe nyoe hai mi kon, na lôn kalon malam jih bak ituléh. Ureuëng inong hanjeuet sunat lé. Hai bi sunat, peraturan pemerintah uroe nyoe. Ureuëng inong hanjeuet sunat. Nyan hom ni droeneuh. Itu nyang ka tuha-tuha, ada ahli peugah lé jeuet. Daripada yue lom keulai tiga tu, kukok jra tu cit. Ya, nyang mayak-mayak. Ya inong hanjeuet sunat. Nyang neupreh dua uroe teuk agam hanjeuet sunat. Mahot nyang jak tu nyoe. Ka, Ini peraturan. Fir'aun lagèe peugah peraturan. Hanjeuet meukawen, ngak bèk meuseutubôh. Meunyoe meuseutubôh, rhot manikam lam rahim ureueng inong jeuet keu aneuk agam. Ka nyang hana meukawen. Nyang ka meukawen, hanjeuet éh seupat. Ubena ureueng agam hanjeuet éh lé rumoh. Hanjeuet lé meuseutubôh. Tiep malam rata rumoh jak peuriksa lé teuntra, hanjeuet na ureueng agam di rumoh. Nyan bah. Nyang ka mumè-mumè mandum jak peuriksa. Nyang gohlom mumè tiep malam jak peuriksa rata rumoh, jak teuntra jak tanyong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumè. Bahasa Indonesia mumu ju. Hamil, hamil. Ata tiga-tiga meunoe jih kan. Na nyang bahasa Indonesia, bahasa Indonesia han meuteumé, payah tapeugah bahasa Aceh. Na nyang bahasa Aceh han ilok bahasa Indonesia. Neu bahasa Indonesia meunoe, han meuteumé bahasa Indonesia, beu bahasa Aceh jih baru paih. Ka? Ci neukalon meunoe contoh bahasa Indonesia. Jeuet nirone ci neukalon. Naik ho bahasa Indonesia, mesti naik. Naik ke mana, Bu? Ke atas. Naik ke a, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, keluar, keluar ke tu. Engkah meuteumé. Nyan jeuet teutai bak Google, ibeuet jaroe Google. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, dia pun kan? Hai keluar, keluar gitu oleh ureueng. Pane nyoe keluar, keluar. Sika keluar, keupeue keluar? Iji bahasa Aceh baru meurumpok. Meunyoe bahasa Aceh meurumpok, ék u ateueh, treun u miyueb, tamong u dalam, teubiet, selesai masalah. Nyan neupeugah tré keu talo keu. Ka? Nyan kan? Nyang bahasa Indonesia han meurumpok, tapi bahasa Aceh meurumpok ka. Jak tanyong rata rumoh ju tanyong, "Bu, na mumè droeneuh?" Hana. Ubena ureueng mumè jak tanyong lom. Nyang mumè-mumè tiep malam. Ka lahé peugah lom. Meunyoe lahé aneuk agam, poh maté. Asai lahé aneuk agam jok keu kamoe, cok ju peudeueng, puak, poh takue. Nyan inong jeuet seulamat. Rupanya mak Nabi Musa deungku, mumè rumoh meusigoe na roh itamong. Asai neuk tamong bak rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé sidroe teuntra, "Ho kamoe jak lé, tamong rumoh nyan. Bèk tamong lé rumoh nyan. Hana peue peuriksa, ka lheueh peuriksa ilôn, padahai jih pih tai peuriksa." Rupanya meusigoe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Meulahé teuk, ban lahé aneuk Nabi Musa. Ban lahé agam ku, sibak agam. Ban geukalon lé mak Nabi Musa, "Ya Allah, sibak agam lagèe. Kiban cara nyoe, meunyoe han tapoh, ipoh lé Fir'aun. Man daripada ipoh lé Fir'aun, kon gata poh keudroe teuh." Teuh keuneuk cekak, meunan kalon aneuk gukôb lagak, kôb tari aneuk geuh u ma han troh até, lagak that aneuk. Nabi pane na nyang hana lagak droen. Adak meuroh dup-dup aneuk tanyoe sia. Meunan ju bak teupeu. Tak geuh bak Rohingya keunoe gaya. I laôt kulét, i laôt bèk trok Rohingya, rupanya Ratno ikirém. Baroesa i laôt, han kubi kawan, rupanya ikirém cara online. Bukai lé. I Nabi Musa ban geu-eu lé mak geuh cukôp lagak aneuk nyoe, la ilaha illallah. Kiban cara teuma. Han kupoh, iteumeung lé Fir'aun ipoh cit. Mai keu mata dipoh ék tatheun. Kiban cara lé aneuk nyoe, oh Tuhan, tinggai geuh alah daripada ipoh lé Fir'aun. Nyoe iteumeung lé jih ureueng ikoh takue lôn-lôn ipoh, iteuk rumoh-rumoh teuh lom teuh macam dunia teuh. Meunyoe meunan geukheun bak lakoe geuh, hai neupeugöt tong di saboh. Peugöt tong keupeue? Neupeugöt ju keudeh. Ata paih nyoe keudeh lam krueng nyoe, aneuk nyoe. Peugöt tong. Cok Nabi Musa pasoe lam tong. Paih nyoe teuh lam ié. Lam krueng hanyut, ju siap hanyut. Rupanya iba ju lé ié nangku meusangkot keunoe, meusangkot ijak ju keudeh. Geupike ngat hanyut u laôt. Rupanya ujong krueng nyan istana Fir'aun nyang keu ikeue krueng nyan. Ibinéh krueng nyan, nyang keu keunan ju hanyut. Tinggai kan, lah ya Allah, Teungku tapeuseulamat, rhot cong jok, meusangkot cong mé. Lheueh bak janggot, meusangkot bak misé. Hana iteumeung lé bui, rungkom lé asèe. Peue jeuet keunan lom hanyot, hanyot ju keunan. Ikalon lé teuntra, teuntra Fir'aun. Ieu na tong, jak lapor ju. "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Ada tong." "Tong apa?" "Pokoknya tong-tong." Hai na tong hanyot lam keurumbong. Oh, jak cok, jak cok ju, jak cok ju. Beudôh teuntra jak cok teuk. Até Fir'aun duop, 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 duop. Pakon? Ingat Fir'aun. Nyoe peue tong nyoe, peue na soe, peue tong soe. Ingat Fir'aun, mangat cit beutong soe ju, ngat talawan tong soe kali nyoe. Fir'aun, Fir'aun, nyoe bèk ho-ho, bèk hu laén meuramah kèe, han keuneuk meuwoe. Peue tong na soe, peue tong soe nyoe. Rupanya di tong nyan beudôh teuntra teuh ineuk acok. Bai jak teuntra ineuk acok tong nyan, ikeudeh jak. Jak blah radeh u teungoh lé. Ibeudôh hana ituho meujak pih teuntra, jak langu lé blah radeh, ijak lé blah ranoe. Tong nyan, iwét-wét tong nyan, iba lé bak saboh nyan. Ka keuneuk beudôh teuk Siti Asiah. Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Ya, geubeudôh Asiah jak dong teuk nyan bak binéh krueng. Ijak ju keunan ukeue Asiah. Geubeudôh Asiah, geukheun geumat lé Asiah, pakat ubena nyan peuék watèe. Nyan, neukalon Asiah nyoe peurumoh Fir'aun, tapi adak pih peurumoh Fir'aun ku meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Nyan keuleubehan Asiah. Asiah ureueng meuiman, meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Jadi Asiah nyoe dua boh versi cerita. Saboh versi geucerita meunoe. Asiah nyoe watèe malam geumeukawen ngon Fir'aun nyoe ipaksa lé Fir'aun. Ilakèe poh ma ngon yah, ilakèe pluek kulét ulèe keu mata. Meugeumong teuk, kri geumong, geumeungadu bak Tuhan, "Ya Allah, daripada ipoh ureueng syik ku, ya Allah, neubi idin, ya Allah, keudeh lôn meukawen ngon Fir'aun nyan, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah. Nyan nyang han kupulang keu jih. Tuboh kusagai kujok keu jih." Nyan rupanya meukawen teuk Fir'aun ngon, tapi meusimalam han tameurumpok, han tameurumpok. Pakon? Watèe malam geucok Asiah nyoe Tuhan. Geupinah Tuhan. Geupeugöt Iblih saboh. Cukôp saban ngon Asiah. Nya, saban ju lagèe Asiah. Jadi geupeuéh di sampéng Fir'aun. Man tiep-tiep malam ka keu di Bang Un ngon Dek Iblih. Sebab Asiah nyang asli geupinah Tuhan, ka keu tinggai Asiah rakitan. Hai Asiah rakitan, kan tu'oh timbak na beureutoh tahan. Screen ரொம்ப டல்லா, டயர்டா இருக்குன்னா, don't worry. ஒரு 10 செகண்ட்ஸ்லேயே நம்ம ஒரு க்ளோ அப் பண்ண போறோம். Just see the difference. இது பாண்ட்ஸோட Hydra Miracle Hyaluronic Super Light Gel. இதோட டெக்ஸ்டர் வந்து பார்த்தீங்கன்னா, ரொம்ப லைட்டாக பவுன்சியான ஒரு டெக்ஸ்டர். இதில் ஹைலரானிக் ஆசிட் இருக்கிறதுனால ஒரு பியூட்டிஃபுல்லான ஒரு க்ளோயிங்கான ஸ்கின் கொடுக்கும். அண்ட் இது ரொம்பவே அஃபோர்டபுள் ரேஞ்சில் இருக்கு. ரொம்ப லைட் வெயிட்டாக இருக்கனால இந்த மாய்ஸ்சரைசர் ஸ்கின்ல ஈஸியாக அப்சார்ப் ஆகும். அண்ட் அது மட்டும் இல்லாமல் 200% இன்ஸ்டன்டான ஒரு ஹைட்ரேஷன் கிடைக்கும் ஸ்கின்னுக்கு. ஒரு 10 செகண்ட்ஸ்லேயே ஸ்கின் பார்த்தீங்கன்னா நல்லா ஃப்ரெஷ் அண்ட் டூவியாக இருக்குது. அண்ட் மேக்கப்புக்கும் இந்த பேஸ் பர்ஃபெக்டாக இருக்கும். இந்த மாதிரி க்ளோயிங் ஸ்கின்னுக்கு பாண்ட்ஸோட super light gel try பண்ணி பாருங்க. Nyan saboh peuneugah, saboh peuneugah teuk kon meunan. Asai keuneuk éh ngon Asiah, meunan thok-thok pintoe malam. Nyan awai kan ka ipeugah laju. Ha, dak basa tanyoe kan sigohlom mugreb ka peugah, "Asiah, nyoe pat, na lôn Bang Un. Tanyoe malam nyoe beuh." Soe lé Asiah, juga. Bèk tapeugah trang that, ai teupeue lé aneuk miet. Rupanya watèe malam ibeudôh ju Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe, jibeudôh ju bèe wangi, wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Padahai na geuboh minyeuk wangi. Tanyoe lheueh taboh minyeuk wangi, dudoe gadôh minyeuk-minyeuk wangi, tinggai droe watèe na. Minyeuk wangi ho laén, hai ka meujampu ngon bèe geuntot peue nyang man. Maka talô minyeuk wangi lheueh geugeuntot. Geuntot pih bau manok ruboh rupanya jôh. Mampu deh nyang meunan lakoe teuh teurimong dalam. Rupanya hadirin yang berbahagia, ya, teuh ibeudôh Fir'aun bai buka pintoe. Brak, ibuka pintoe. Bai neuk tamong ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Nyang keuhinan ju rubah, bom ju rubah. Teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe lheueh mugreb teungeut poh 3 uroe jaga. Teujaga poh 3 uroe ipeugah bak Asiah, "Asiah hana jeulaih beuklam. Teungeut that. Malam singoh beuh." Ha, malam singoh nyan lom sabe-sabe lagèe nyan. Asai reuncana ineuk peubuet kon-kon, cit ka teungeut Fir'aun. Nyan ban bèe mangat Siti Asiah. Ah, keu di Fir'aun ka, peue nyang mahai ka, ka gantung kloh lah kan? Pokok jih meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Nyan keu Asiah nyan, Asiah. Rupanya geudôh Asiah geujak dong nyan, ijak jutong nyan bak Asiah. Nyan, nyan hinan keu contoh. Bahwa tanda ureuëng gét geukirém bak ureuëng gét Tuhan. Nyan jeuet keu saboh contoh ureuëng gét bahwa geukirém bak ureuëng, walaupun hana lazem that lagée nyan. Hana musti lagée nyan, tapi keubanyakan lagée nyan. Nyang keujeuet meunoe jih, tanyoe kan, nyoe lakée meu'ah tanyoe ureuëng inong. Ci neukalon lakoe neuh, nyan lakoe geutanyoe geukirém keu geutanyoe Tuhan meunurot tanyoe. Meusi tanyoe agak cot-cot bacut bahasa, nyan lakoe cot kirém tanyoe. Neupeugah até ilong pakon lakoe lôn hana gét akai, brok that akai, teungku droeneuh brok akai. Tanyoe brok geukirém ureuëng brok itu ha. Aci neukalon tanyoe meukawen nyoe lakée meu'ah. Nyoe lakée meu'ah mi kan. Nyoe ci neukalon. Nyoe tanyoe lagée nyang geukirém jodoh itu ha. Peugawée ngon peugawée geupeukawen itu ha. Neujak u Matang Geulumpang Dua nyan, rata-rata rumoh laga-laga, tatamong tata-eu pakai. Rupanya peugawée ngon peugawée, tata-eu lakoe keureuja kantô, peurumoh guru, lakoe teuntra, peurumoh bak bidan desa. Peugawée ngon peugawée peukawen Tuhan. Artis ngon artis peukawen Tuhan, ya kan? Artis ngon artis. Ureuëng kaya ka ngon ureuëng kaya meukawen kan? Sabe-sabe kaya. Nyang baroesa na ureuëng Aceh meukawen ngon peu Irish Bella. Meuseujid keu jeulamé, meuseujid keu jeulamé. Itanyoe, i sampéng meuseujid, hantom geujak u meuseujid, meukeue jeulamé hana pat pakai. Maka ci neukalon ureuëng kaya ngon ureuëng kaya meukawen. Meusi rumoh nyan na Innova nyang geukirém Fortuner di rumoh nyan. Dara barô na Innova, Fortuner trok. Dara barô na Avanza, Innova trok rumoh. Dara barô grek ngon tulak tapéh. Moto meu tulak trok rumoh. Nyo. Maka peutani geupeukawen ngon peutani Tuhan. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumulai likot. Nyoe kan taejek, tapi meunan keujadian. Lakoe jak u laôt, peurumoh bui pukat. Lakoe jak marok, peurumoh tukang kawé, tikai kawé rumoh, boh eumpeuen, nyoe kan? Hana meunurot nyan. Nyang habéh gura ureuëng geumadé, ureuëng lakée seudeukah, sabe-sabe lakée seudeukah. Meukawen. Lakoe buta siblah, peurumoh buta dua blah. Nyoe meunan-meunan geupeugah. Jadi rupanya kan, geukirém jodoh geutanyoe Tuhan saban ngon ureuëng keumawe. Ureuëng keumawe nan takalon. Nyan hai ureuëng keumawe, nyang uga kawe. Meusi geukeumawe idéh darat, lam lueng geukeumawe. Lam lueng nyan eungkot krup, seungko, bacé ka ya. Meunyoe meunan geuneuk kawe eungkot krup, na peureulée mata beuraya ubé mata yek. Ha. Meunyoe geuneuk kawe eungkot krup ubeuet, meunyoe meunan mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, darut, glang, seurabée. Meunyoe eumpeuen ubeuet, mata ubeuet, beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, geukawe ubeuet. Nyan, siap, prap, ikab, ubeuet ikab. Pak eumpeuen modal ubeuet, nyang keujeuet laba ubeuet. Hai, modal kan eumpeuen bunoe glang, nyang keujeuet ubeuet ikab. Oh, peureulée beuikab bacé deungku beuraya bacut. Eumpeuen payah peuraya, mata peuraya. Peureulée taneuk kawe bacé, nyan payah boh cangguek. Ya kan? Cangguek keu eumpeuen. Meunyoe bacé hana rayeuk, berarti cangguek pih bék rayeuk that, tamat-tamat SMP lah. Oh, peureulée bacé beu-ubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan cangguek, dosen cangguek. Cangguek purée gantung. Cangguek purée keu eumpeuen tayak kawe yée deh i laôt. Ék kab. Ék kab, meusi glang taboh keu eumpeuen gai bunoe tayak kawe yée, ék kab. Ah. Watée takawe yée deungku ka teuntée surée keu eumpeuen, beuraya lom eumpeuen. Meunyoe meunan meunurot peue nyang peureulée. Ya, neukalon kan? Nyang keu meunan. Itanyoe na peureulée meulintée teuh beuteungku geukirém lé Allah. Oh, peureulée. Jok aneuk bak teungku. Nyoe eumpeuen. Cok ju aneuk dara eu nyang gleh siangén, nyang putéh, teuisok sidap swallow, ék ta-eu, nyan model nyan jak kirém. Bék enteuk kirém bak teungku ukuran nyang model ka idiot, ha, tuha muba pih. Gelap masa depan. Teuta-eu jih, teuisok jak teuleukom lagée manyét meuteumé lam kubu ka 15 thon. Udeb lampu hana deuh, meunyoe maté lampu meutarabah meureumpok. Watèe tayue jak ukeue, jak u likot, tayue rhah pingan, pajoh bu. Bèk model nyan jok bak teungku. Ci eu nyang lagak bacut pikeran, beugleh bacut, jak jok u dayah saboh. Cok ju nyang lagak nyan, nyang tari nyan siap, nyan boh bak umpung kawé. Beuneung beupanyang, hi hapiet, udeh bak Abu Paya Pasi. Panyang lom beuneung, hi keudeh blang beuladeh. Peureulèe lom beupanyang beuneung, hi beuladeh blang ju. Lewat blang beuladeh, u Samalanga tiek. Bak Abu Kuta Krueng tiek. Ban tatiek lam kawan teungku tatiek, han meurumpok teungku meusaboh. Lagèe tanyoe keumawé i laôt lam kawan eungkôt ban taeu cit lam kawan inan, ban meurumpok siap, meurumpok kayèe hanya tiek ju keunan bram ju tatiek. Nyan dak meuhana eumpeuen sigoe-goe roh neuh. Muam tarok ju kru ban taeu kureueng marok nyan guna nyang kan bak babah, bak rueng meukeumat. Bak iku meusakot taeu teukem, teububuah bak iku keunoe ka ék. Rupanya meucawiek ka lam kawan kot. Tabeudôh tatiek ju lam kawan teungku, meurumpok saboh lam kawan nyan. Siap ban tatiek u Samalanga na meulimong thon u Samalanga, hap iwoe tatanyong bak aneuk kiban nyak. Alhamdulillah, Ayah. Peue ta alhamdulillah? Ka beuet mahli, Ayah. Kon nyan kutanyong, linto ka na. Alah, Ayah, nyan malèe gak-gak. Hana ikab lom, hana ikab. Jak lom aneuk meutuah. Siap, jak lom. Na meulapan thon ideh Samalanga. Iwoe keunoe u Pusong. Ilapor bak ayah, "Ayah, peue ta nyak?" "Teungku jih, teungku toh. Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh." "Ma peue ta teuma?" "Keuneuk jak ngon mak geuh ngon ayah keunoe, geupeugah jak silaturahmi, Ayah." Ka ikab aneuk, ka ikab. Wah, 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 wah. Wah, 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 bèk inan i luwa, peugah-peugah asèe i luwa. Wah, wah. Nyan ka jeuet takheun na. Wah, keunoe, bèk pèp-pèp inan. Wah, wah. Ya, ni ka ikab, ni ka ikab. Geutanyong lé ureueng, "Ma 8 thon barô ikab, Teungku?" Hai, eungkôt nyang mangat, nyang meuhai payah ikab. Nya kan? Cit nyang bak ureueng nyoe, nyoe cit nyang ureueng jak u laôt mandum. Meunyoe sulet, enteuk jih ka meurumpok ngon lôn. Eungkôt nyang mangat ngon meuhai payah ikab. Eungkôt seumilang lam krueng ikab sabe. Ha, nyan-nyan trok meusigoe minggu tinan na teuntèe ikab saboh. Ikan teunga ikab barangkaho. Han, trép barô ikab. Eungkôt koli laôt, payah meurumpok. Tiep-tiep uroe meurumpok koli. Bawai, nyang keu uroe nyoe nyang na. Masa nyoe bak pajoh khauri ku na. Han ikab bak kawé bawai, payah tapukat, nyang pih hana tiep uroe na bawai. Rupanya eungkôt nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Siôn lé ureueng, hai nyak. Let's go. Tu po aneuk lé. Jai. Peudeh apa? Bak tuasan Sinar Baru kadang beuh. Bak Sinar Baru lah. Bukan, pubak ka keunan. Ai, teungoh tapeugah tanyoe eungkôt payah ikab. Geuteu'oh lé ureueng Pusong, "Hai Teungku, peue payah empat bak TPI nyang bak ipeutreun-peutreun bot nyang tadong tatiek kawé ikab?" Beutôi, suwiek. Suwiek hana payah that ikab, eumpeuen pih hana payah jih tatuh ék mantong peunoh idang. Ya, meunyoe meunan-meunan jih nyang payah nyan ureueng nyang saleh nyan payah tateumé. Tu'oh ureueng inong ilôn ka na, alhamdulillah, aneuk lôn ka na jodoh, Teungku. Ureueng nyan bak lôn peukawen, dan 2 buleuen lôn nyan ka ilakèe-lakèe lom saboh teuk, ya, ilakèe. Beutôi nyang suwiek, puhan man bagah-bagah meurumpok. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon tapuwoe keu ceurita Siti Asiah, Nabi Musa geukirém lé Allah bak Siti, neukheun lé Asiah. Hai, ho teuntra kah? Buka tông, ci buka tông. Beudôh Fir'aun ijak keunan, siap buka tông. Rupanya bai buka tông ku bai kalon ka na agam dalam. Teukeujot Fir'aun, ka paloe. Tajaga bèk na trok agam, rupanya nyang pat pih na agam gob. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra, "Wahai algojo, cok peudeueng koh takue aneuk manyak nyoe." Geugrob-grob Asiah, "Fir'aun, bèk, Fir'aun." "Peue bèk, bèk? Nyoe keuh aneuk nyang akan lawan lôn, nyoe keuh aneuk nyang peutreun lôn dari kursi jabatan. Geuteu'oh lé Asiah, hai, bèk neujak poh neueu, aneuk nyoe cukôp lagak ganteng, keudeh bah tapeulara lé geutanyoe, tanyoe pih hana aneuk. Hanjeuet ilawan lôn. Ilawan meunyoe gob peulara, ma meunyoe droe teuh peulara, pane ilawan tanyoe, cit ka tanyoe peulara. Teuma ureueng inong ka meu'oh bacut bak peugah haba. Manteupo até nyang leumoh droeneuh. Fir'aun pih teuduek, pah. Fir'aun teuduek, kamoe agam cungke balek ju. Cit reuloh deuh, bèk ôk sagai. Bai peugah nyan sab, aku rela demi segala-galanya. Mampu dayang ma. Dua lapéh tasot i luweue, ban dua lapéh tasot. Bukai lah, pupuk ka keunan. Ka, rupanya ka keuleumoh Fir'aun. Jeuet cit. Beudôh cok teuk Nabi Musa, peulara Nabi, watèe trok dalam istana Nabi Musa, teungku, lam istana Fir'aun, Nabi Musa. Rupanya meugeumô watèe Nabi Musa, hai neuk miet keu kai mo lé lakèe susu. Wa, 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 meunyoe basa nyoe, wa, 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 meususah deh. Ikheun lé Fir'aun bak ubena ureueng inong lam istana, "Hai, jak bi susu aneuk lôn lé." Ha, ka angkat keu aneuk. "Jak bi susu aneuk lôn. Soe nyang item piep susu, bi susu aneuk lôn, meunyoe basa geutanyoe, sibuleuen 10 juta kugaji. Sibuleuen." Ubena ureueng jak peutaba teuk susu, jak bi lé susu Nabi Musa, geuapit-apit droe geuh geutem. Rata ureueng inong jak mandum bak pike keu 10 juta, ka dak-dak hana paih muka culok-culok ju keunan, keu Nabi Musa han geutueng. Rupanya geudeungoe teuh lé mak Nabi Musa, geudeungoe beurita u luwa istana bahwa Fir'aun teungoh ipeupah bi susu aneuk miet. Geubeudôh geuh nyan, geuh nyan pih baleueng meulahirkan, tinggai geukuak-kuak bi susu, deungon na péng bacut, geujak ju geuh nyan. Jak meunyoe basa tanyoe geujak daftar. Geujak lôn jeuet, ban geujeungök cit ka aneuk geuh Nabi Musa. Geucok ju Nabi Musa, geupeupiep ju susu, geupiep ju Nabi Musa. Nya, rupanya adat dalam istana Fir'aun, Nabi Musa teutap geupiep susu bak mak droe geuh. Nabi Musa bak mak droe geuh geupiep laju teungku. Nyang keujeuet neueu Nabi Musa, mak droe geuh geutem, mak gob han geutem. Ka lagèe tanyoe, bak mak gob, ukok jumoh teuh. Mak droe dah geutem. Rupanya ka keuh meurayeuk teuh Nabi Musa na. Nabi Musa rayeuk bak saboh uroe, hana rayeuk lom, hana that rayeuk musim basa tanyoe mantong layôn, bak saboh uroe Nabi Musa geuhôi ayah, geuhôi keu Fir'aun. Ayah, iteubiet su lam babah ayah. Rupanya Fir'aun nyoe teungku, ijih meusi neuk beurangkat, watèe neuk beurangkat Fir'aun, nyan meunyoe hana ikalon meu-15 menit ateueh Nabi Musa, hana ikalon, hana teunang até. Teutap jak jeungök layôn Nabi Musa, ipandang Nabi Musa meu-15 menit, rupanya janggot Fir'aun panyang. Lagèe teumbaga keudeh panyang janggot, lagak keudeh lagèe sutra janggot jih. Meumahayo-hayon teuh janggot. Mahayo-hayon janggot layôn keunan teungoh jeungök Nabi Musa. Geureungkhom lé Nabi Musa, krum bak janggot, geurudum geurinta. Arab teusut nyawöng jih. Sakét that-that. Hantom irasa sakét Fir'aun. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hantom sakét. Beureusen hantom. Ha, hantom sakét. Nyang keujeuet mengaku diri sebagai tu, nyang keujeuet geutanyoe geupeugah lé Allah umat Muhammad geuboh sakét. Itanyoe geupeusakét, keupeue ngat teuingat keu tu? Ya, rupanya hikmah. Tanyoe di Pusong hana banjir, ie rayeuk, ie ék biasa. Hana geupeugah banjir di Tuhan, geupeugah sakét. Watèe ka sakét ka teuingat keu Tuhan. Ban teuingat keu Tuhan, teuingat keu ureueng syik nyang keuma teubarokan, meutingat tai gampông deh, ma Sigli deh, hantom woe-woe, hantom woe-woe. Ban ka sakét, nya baru, aduh ma eh. Aduh ma eh. Ma eh. Ah, ma eh. Untung na keutoe lé ma, barokan na ka hôi-hôi kèe. Ya ka sakét ka hôi kèe. Baru teuingat keu Allah, Allah, Allah. Ya, baru teuingat keu Allah. Ya, keujeuet geupeusakét nyoe. Ya, rupanya Fir'aun lagèe nyan ku. Rupanya bak igeurintak lé Nabi Musa sakét lam utak, sakét lagèe keuneuk teusuet nyawöng. Ikheun bak algojo, algojo, kacok peudeueng katak aneuk manyak nyoe. Kakoh takuai. Geugrob-grob lam Asiah, keupeue lé neuk koh takue aneuk miet? Icarek janggot ku cukôp sakét. Lam utak sakét that-that, hantom kurasa. Geutôi lé Asiah, "Droeneuh ngon aneuk miet jadeh." Itôi lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, buet i meuyah aneuk miet." Leubeh bak buet yah ilom sakét that-that. Geutôi lé Asiah, "Hai, Aneuk miet ka hana ituri apui, hana ituri méuh. Meunyoe basa tanyoe, hana ituri méuh, hana ituri apui, keupeue droeneuh? Peue hana ituri, hana ituri. Meunyoe hana patéh neutés. Beudôh jak cok teuk méuh saboh talam. Saboh tapusi cok méuh peuduek inan. Cok apui saboh talam peuduek inan. Peuleueh teuk Nabi Musa. Ah, ci eu na ituri apui peue han. Peuleueh Nabi Musa geu-eu laju. Rupanya jaroe Nabi Musa geubeuet keuneuk culok lam méuh. Keuneuk tuléh lam talam méuh. Apui sampéng geutapih lé malaikat. Pam tapih bak jaroe. Pluek lam apui. Meuculok ju lam apui, meungeumén-mén di apui keudroe geuh. Arab 2 jeuem geucawo-cawo apui keudroe geuh. Ubena ureueng ka nonton mandum. Hana tutong-tutong jaroe. Geucok apui pulok labah. Bak meupulok labah meututong di lidah. Puh, geurudah. Rupanya pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong. Jaroe hana tutong rintak janggot Fir'aun. Rintak janggot ureueng maksiet ibadat. Geubalah Tuhan. Rupanya han tutong jaroe. Man pakon lidah tutong bak meukheun ayah tiga keu Fir'aun. Ya, ya, roh jak kheun ayah tiga nyang keujeuet tutong lidah. Ya, ngon babah geukheun. Ka keuh rupanya singkat cerita, rayeuk Fir'aun lam istana, oh, rayeuk Nabi Musa lam istana Fir'aun, sampai dudoe jiuse lé Fir'aun teubiet. Nabi Musa meugeujak dakwah teuk. Pakat ureueng meuiman keu Tuhan, na ureueng ka meupadum-padum droe nyang meuiman. Ingat Nabi Musa, nyoe payah tagisa keulayi bak istana Fir'aun. Gisa teuk lom bak istana Fir'aun, keuneuk jak dakwah keu Fir'aun. Peugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun," ka kheun tiga, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Itu lé Fir'aun, "Musa, kah bak rumoh kèe ka pajoh bu." Nyang keujak asai kali peuen-peuen dah jeuet peugah sapeue lé. Ya, makanya hati-hati deh. Asai kali jok, nyan jeuet peugah haba sapeue lé. Rupanya ikheun hai, kah bak lôn gulong peurayeuk macam. Tapi Nabi Musa, nyan hana teuntèe saban mandum ureueng kan? Nabi Musa teutap geukheun. Fir'aun sigoe geukheun. "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Rupanya Fir'aun beungèh that, ikheun bak teuntra, "Wahai teuntra, drop Musa, pasok lam peunjara." Beudôh Nabi Musa meugeuplueng teuk. Man ban geuplueng Nabi Musa, kon plueng ureueng nyang seutôt Nabi Musa, plueng mandum. Watèe plueng paih bak binéh pasi, ka bak binéh laôt. Hana meuho plueng lé. Ka keuh itanyong lé ureueng seutôt Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Fir'aun pih ka seutôt ngon pasukan nyan. Ikheun bak Nabi Musa, "Ho tajak lom Musa?" Geuseuôt Nabi Musa, "Peue ho tajak man? Tagisa u likot maté. Empat laôt dikeue, geurok lam laôt ju. Hanjeuet kumeulangue Musa." Rupanya teungoh-teungoh nyan neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat nyang na bak jaroe gata nyan péh lam ié." Geucok tungkat lé Nabi Musa meugeupéh teuk. Puam geupéh, teuplah ju laôt. Teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kok lagak jalan? Musa lôb. Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt. Pakat ureueng-ureueng meuiman tamong ju, tamong ka trok bak teungoh laôt, meutrok di Fir'aun. Bai kalon lé Fir'aun ka hana jalan bak teungoh laôt. Di Fir'aun hana teuingat ilé keu Nabi Musa, ka teuingat keu jalan. Ingat Fir'aun, nyoe soe peugöt jalan? Nyoe anggaran thôn padum? APBA peue APBN? Dan soe mat borongan? Peue jih hana bifi keu lôn. Kok lagak jalan, nyang masa neu-eu masa Fir'aun, lam laôt na jalan. Masa lawét nyoe, ya ateueh jalan, na laôt. Hai anco jalan, teuh jeueng ka laôt mandum ateueh. Tinggai jalan miyueb. I Nabi Musa ka lam laôt ju na jalan. Ibeudôh Fir'aun itamong trok jih u dalam, meujak tiôb dan Nabi Musa. Watèe trok bak teungoh laôt keudeh, meurupanya geuyue péh keulayi Nabi Musa, lé Allah bak Nabi Musa. Puam geupéh, meusambong ju lam laôt. Nyang keu bak teungoh laôt nyan ju lam. Pup, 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 teungoh buhuk jih. Iteubiet su amantu bi rabbil alamin. Pakon meunan su, buhuk. Buhuk. Fir'aun kan, Bu, kan pas posisinya di tengah laut. Lautnya kan nyambung. Waktu laut nyambung, Fir'aun kan nggak bisa berenang. Ya, buhak lah. Hai buhuk iban dan peugah bahasa Indonesia. Ci peugah hai kah meunyoe carông kah. Gob peugah mandum salah. Buhuk pada doa kheun. Buhak. Tadong anjing dong. Ka amantu bi rabbil alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya ikheun lom, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Ban geukalon ka jimeuiman. Neukheun lé malaikat maut bak Allah, "Ya Allah, peue ta? Nyoe ka jimeuiman, ya Allah." Soe? Fir'aun. Dalam catatan jih maté kafé, ya Allah, tapi nyoe ka meuiman. Geujaweueb lé Allah Taala, "Iman jih hana kutueng lé. Watée keuneuk maté barô meuiman." Nyan geupeuleubeh tanyoe umat Muhammad lé Allah ngon umat Nabi Musa. Fir'aun ka jimeuiman, tapi watée karab maté barô jimeuiman, han geutueng lé, geutôp pintoe taubat. Tanyoe umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad nyawöng bak reukueng. Bak reukueng nyawöng ineuk teubiet, tateumeung taubat, peue ta taubat, meunyeusal keupada peue nyang ka lheueh tapeubuet, buet desya. Geutueng lé Tuhan. Bak meukrok-krok nyawöng. Keuneuk abéh umu, teuingat lam até, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, han lé kupeukaru inong gob, ya Allah. Tiga tok roh nyan, ya Allah." Sabab kali keudua langsong jiteumeung. Kutanyong bak jih peugah lakoe jak u laôt. Rupanya reuloh bot. Ya trek ipuwoe lé awak nyan, paih teungoh kulaboh ikée. Bak lampu agoi mumat. Rab maté ku ipoh malam nyan. Han lé, ya Allah, han lé kulaboh bak luasan gob, han lé, han lé. Ya panyang nyawöng ku, ya Allah, han lé. Plak maté. Ka geupeuamphon dau. Nyan teumeung taubat. Ureueng inong, nyawöng ka bak reukueng. Ineuk teubiet. Teuingat, han lé, ya Allah, kupeukaru lakoe gob. Turun nyan tiga, tiga. Tiga, ya Allah. Nyang keu nyan lé teumeung ipeurumoh langsong aju, hana lé, ya Allah, kupeulakée amphon, ya Allah. Han lé, ya Allah, Teungku, gara-gara TikTok lempap. Ifiti, bak ifiti. Hanya challenge. Bak challenge nyang keu main tu turok nyang keu gara-gara nyan, ya Allah. Tateumeung taubat, geupeuamphon. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun, rab maté, ilakée taubat. Kheun Allah Taala, "Utôp pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih, krup geurintak, maté kafé jih." Nya, nyang keujeuet kan? Neu Fir'aun watée keuneuk maté taubat. Nyan akai nyan na bak tanyoe. Nyan sifeuet Fir'aun nyan na bak tanyoe. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun, meudoa watée ciret, meuratéb watée geum. Nyan ka akai tanyoe. Meudoa watée ciret, asai ka ciret ka meudoa. Hana pre-pre ciret, hana idang, rak ateueh, uwak, rak yub, brrr, itu bit. Nyan ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, ya Allah, beuteudong." Nyan adak hana talakée beuteudong, cit payah tadong, maha meulipéng ék teuh. Meudoa watée ciret, meuratéb watée geum, nyan watée geumpa. Goyang. Nyan baru la ilaha illallah. Meunyoe hana teuga goyang, hana mandum la ilaha illallah, het geumpa sigoe, peurasa. Itanyoe nyang tuha-tuha, la ilaha illallah. Nyang gadih-gadih cok HP jok tuléh, geumpa. Bak TikTok, bak Facebook tuléh, geumpa. Ka 15 menit na ureueng komen, "Pat geumpa?" Pusong. Brat. 3,4 skala Richter. Nyan 3,4 skala Richter, ka teumeung peugah status. Meunyoe geupeugah 34 koma skala Richter, ka teumeung peugah status. Lite-lite jeuet meutepat. Tsunami Banda Aceh 7,8 pun 8,7. Pokok jih dinan ureueng nyang watée tsunami. Kon dinan, lé 7,8 skala Richter, mandum meuratéb. Nyang hantom jak u meuseujid meuratéb. Ureueng geudang ngon Honda, pam reubah. Ureueng geudang bak jalan, pum reubah. Nyan ban geumpa. Bak mé teusut ukeue Banda Aceh. Nyan ban geumpa watée nyan. Nyan mandum ju, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang brat la ilaha illallah, nyang hantom jak u meuseujid meusigoe pih. Hantom geujak u meuseujid, iteubiet su la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan cit kan meunyan ku, hai Cina ipeunayong dum sira iplueng imeuratéb. Ieu ureueng Aceh la ilaha illallah, la ilaha illallah. I Cina sira iplueng lai, lai, lai. Peue lai ma keu lai. Nyang keujeuet asai ka geumpa ka teuingat keu ha? Maka Allah han geubi seunang sabe tanyoe. Han geubi seunang, geupeugah sakét, ngat teuingat keu han geubi kaya sabe, geupeugah sien sigaga. Aci neukalon. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, pajeuro ya Allah. Pajeuro ya Allah." Lakoe pajeuro, di ureueng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun pajeuro ya Allah, meugeubi teuk pajeuro Tuhan. Watée lheueh bloe pajeuro beudôh jak, jak trok Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Lheueh nyan ba mak tuan ngon yah tuan likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, si pajeuro barô, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kuba bajée teubai. Kok leupie, lagée takengon leupie." Engka sab beurangkat. Nyang boh sabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto pajeuro, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb musik dalam. Lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureueng meuratéb, eh? Lam moto nyan na ureueng meuratéb? Pat takue, eh? Bang meusabah ijak ukeue supir, itampa supir. Keudeh jak. Mandum hana meuratéb. Oh, ma ulée. Tung, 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 tung. Hana meuratéb. Pajan meuratéb? Teureuk lam lhok. Geureubum lam lhok ban siga ban tabang moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa. Ya Allah, pajeuro ya Allah. Pajeuro ya Allah. Lakoe pajeuro, di ureueng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun pajeuro ya Allah, meugeubi teuk pajeuro Tuhan. Watée lheueh bloe pajeuro beudôh jak, jak trok Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Lheueh nyan ba mak tuan ngon yah tuan likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, si pajeuro barô, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kuba bajée teubai. Kok leupie, lagée takengon leupie." Engka sab beurangkat. Nyang boh meusabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto pajeuro, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb musik dalam. Lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureueng meuratéb, eh? Lam moto nyan na ureueng meuratéb? Pat takue, eh? Bang meusabah ijak ukeue supir, itampa supir. Keudeh jak. Mandum hana meuratéb. Oh, ma ulée. Tung, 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 tung. Hana meuratéb. Pajan meuratéb? Teureuk lam lhok. Geureubum lam lhok ban siga ban tabang moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Rupanya meudoa watée ciret, meuratéb watée ka sakét, ka teuingat keu rupanya Fir'aun lagée nyan. Geukheun lé malaikat maut, "Nyoe ka meuratéb ya Allah, nyoe ka meuiman ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana tueng lé iman jih. Rintak keudeh nyawöng jih." Pruek geurintak. Rupanya maté Fir'aun lam laôt, hanyét manyét Fir'aun bak binéh pasi, icok lé ureueng watée nyan, ipeugét iboh balsem. Kon balsem caplang. Iboh formalin dipeuawét, ikeubah lam museum Mesir sampoe uroe nyoe. Mantong. Ha, lam museum Mesir. Nyan meunyoe neujak u Mesir, péng-péng Mesir. Nyang péng Mesir bak péng nyan iboh gamba Firaun. Ilôn na sajan kusiôn. Atai jok lé ngon i Mesir, iwoe i Mesir meurumpok i Arab nyan. Aneuk miet geutanyoe i Aceh. I Mesir jak kuliah, ijok keu lôn siôn. Lôn kalon teuk gamba Firaun. Ipakat jak lôn, Teungku neujak u Mesir. Bak nanggroe Firaun ka pakat jak kèe, ka jak kah ubah mantong. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon nyang lôn peugah bunoe, lham Firaun. Gara-gara lham Firaun, meuseulamat teuk Nabi Musa. Seulamat Nabi Musa. Umat ureuëng Yahudi nyan umat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi jih, maka berterima kasihlah Yahudi itu kepada Tuhannya dengan selamat nabinya gara-gara lham Firaun, maka bersyukur kepada Tuhannya, mereka berpuasa. Meupuasa awaknyan, nyan gara-gara Yahudi puasa bak 10 icerita bak Nabi Muhammad. Ban geudeungoe lé Nabi nyan ceurita, geukheun lé Nabi, "Oh, meunyoe nyan alasan kah ka puasa, leubeh sunat lôn, lôn puasa." Maka Nabi tanyoe pih geupuasa bak 10 Muharram. Maka tanyoe na sunat puasa 10 Muharram. Maka na ulama geupeugah, meunyoe tapuasa uroe nyan siuroe tok, Yahudi pih puasa. Meuhi that saban that buet tanyoe ngon buet Yahudi. Maka geuyue tamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a nyan uroe keu-19 buleuen Muharram. Maka ureuëng geupuasa dua uroe, Tasyu'a dan Asyura, 19 ngon 10. Na ureuëng lom ulama geupeugah, ata sunat biasa sunat lhèe-lhèe goe ju keudeh. Maka na ureuëng geutamah lom Tasyu'a 19, Asyura 10, tamah uroe keu-11 siuroe teuk, lhèe uroe geupuasa lam buleuen Muharram. Meunyoe meunan puta keusimpulan, Yahudi bersyukur kepada Tuhannya karena selamat Nabi. Pakon geutanyoe tapeugah khauri mulod? Syukur kepada Allah. Puta syukur, rupanya kon selamat Nabi Muhammad. Peue cit? Lahé Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, geupeuseulamat ureuëng inong lé Allah. Nyan seulamat ureuëng inong. Geuseuôt lé ureuëng agam, "Man ureuëng inong seulamat, keupeue kamoe khanduri?" Hai, gara-gara seulamat ureuëng inong na geutanyoe ureuëng jahiliyah ka ipoh ureuëng inong mandum. Meusi hana ureuëng inong, hana mak tanyoe, tanyoe pat lahé? Lam katron Thailand. Gara-gara na ureuëng inong, maka na geutanyoe agam. Jadi, bersyukur geutanyoe kepada Allah, nyan keuh maka takhanduri, nyang keujeuet sifeuet ureuëng Aceh. Sifeuet ureuëng Aceh, asai ka na nikmat, mandum geukhanduri. Ya kan? Ci neukalon até ka meurumpok nikmat khanduri. Hai, ureuëng jak u blang, na geupeugah khauri blang? Pakon? Karena ka geucok raseuki bak lam blang. Meuthon-thon geujak u blang, geubi padé Tuhan. Maka peugah khauri blang. Geutanyoe nyang jak u laôt, tapeugah khanduri la. Na khauri laôt kan? Na, pakon ka khauri laôt? Karena cit udeb di lam laôt, tacok raseuki Tuhan sabe. Ata Allah, maka syukur geutanyoe keu Tuhan peugah khauri laôt. Nyan. Sidroe ureuëng geupaya geupeugah rumoh barô. Hana rumoh, ata ibi rumoh lé gob, atau geupeugah rumoh, ban geupeugah ék geupeugah rumoh barô. Na geukhanduri rumoh barô? Na, pakon khauri meurumpok nikmat. Meurumpok rumoh barô khauri, peulom meurumpok dara barô. Udah treb ka talakée-lakée. Ka lheueh tadownload, hana teudownload. Usan bak Lazada, hana kirém-kirém. Rupanya siap geupeugah lé Allah Taala, meuninggai di ureuëng sampéng rumoh. Meuninggai lakoe geutinggai peurumoh. Rupanya tasambong ju tanyoe. Ka meurumpok dara barô, tapeugét khanduri. Ya, walaupun bak tanyoe dara barô. Padahai bak gob ka sekon. I gob ka lhée boh aneuëk ngon gob. Barô tron, barô meuteumeung bak tanyoe. Mangkon dara barô cit, peugét khauri. Meunan cit dara barô, meurumpok linto ba. Na khanduri? Ka jameun ka lagée abah nyan, tapeusan bak pui keu Lazada nyang bak nyan hék tapeusan-peusan hana trok-trok lakoe, ya Allah, lakoe, lakoe. Plak meurumpok. Walaupun ka sekon cit. Ya, meunan. Meurumpok linto barô khauri. Alèh nyan sidroe ureuëng geumeukawen, 15 thon meukawen. Hana aneuëk. Imak tuan ka pèk-pèk, bari geukheun imak tuan kok bangai meulintèe kèe, kok brat bangai. Ka 15 thon hana aneuëk. Imak tuan pih geupike peugét aneuëk miet lagée peugét timphan jeuet pèk-pèk meunan. Rupanya dudoe ka na aneuëk, watée na aneuëk, ya syukur kepada Allah. Watée tapeutreun aneuëk na khanduri, Hak uri nyang keujeuet ureueng Aceh, ateueh nikmat, asai na nikmat nyang leubeh bacut sabe geumeukhanduri. Apalagi keu Maulud na, nyang keujeuet khanduri Maulud nyoe ateueh nama syukur kepada Allah. Maka neukheun lé Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tuoh syukur kheun Tuhan, Allah geupeugah geutamah-tamah keu geutanyoe, "Wa la in kafartum," tapi meunyoe kufur, "inna adzabi lasyadid." Preh azeub lôn sangat brat kheun Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe kan le ureueng hana tuoh bersyukur. Pajan barô teuingat keu kaya até keu gasien. Uroe jéh bot lhèe boh sajan teubukat langga. Rupanya teuh habéh mandum barô teuingat, "Oh ma ya Allah, uroe jéh han kuteupeue peugöt, han kuteupeue bantu aneuk yatim teuh ka gasien." Han tatuoh bersyukur, peue ta syukur nyan. Syukur kepada Allah, taba peue nyang geubri lé Allah bak jalan Allah, beutapeuleumah bak Allah. Allah galak geuh meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa Pidie Allah harok geuh beutapeuleumah. Contoh, ci neukalon contoh beuh, watèe tapeuleumah ureueng galak. Nyoe malam nyoe kan, i Pusong meusi contoh. Nyoe di Pusong nyoe na ureueng inong sidroe. Ka jameun ka keutat galak geuh keu lôn, geuhawa geuh neudeungoe dakwah lôn. Rupanya geukheun bak Allah, "Ya Allah, Teungku pajan lé beumeuteumé keu Teungku Wahid sigoe geujak dakwah keunoe, ya Allah. Kumeukaôi, ya Allah, meunyoe jadeh geujak gobnyan keunoe, ya Allah. Keuneuk jok ija krong siôn keu gobnyan." Meusi nyoe contoh. Hana, nyoe hana keujadian lom i Pusong. Hana, meutamong meukaôi bak Abu Kuta Krueng tan. Ka, rupanya geumeukaôi keuneuk jok ija krong siôn keu Teungku Wahid, ya Allah. Rupanya paih malam nyoe geudeungoe teudakwah. Watèe geudeungoe dakwah malam nyoe, rupanya ka geujak peusan laju ija krong meunoe, geujok lam sak. Geubloe ija krong lam meuhai siôn, geubungkôh ju lheueh geu-eu warna nyoe mantap, nyoe lagak. Geupasoe ju lam kado, alheuh nyan malam nyoe abéh dakwah, geujak preh teuk lôn inan bak nyan. "Teungku, assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku nyoe pat Teungku seudeukah lôn Teungku beuh. Teungku meudoa bacut keu aneuk lôn, beusaleh aneuk lôn, beumalem lôn aneuk lôn, hai Teungku meutuah, beuseulamat iman kamoe mandum Teungku beuh." "Gèt, gèt. Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura salamatan fid din wa dunya wal akhirah." Ka lheueh kumeudoa keu nyan. Siap sira kumeudoa keu nyan. Rupanya dudoe kucok di ija nyan, sôk ija krong nyan, dakwah-dakwah. Nyoe Teungku neuniet pahala keu ureueng syiek lôn nyang ka hana lé, gèt neuniet keudroe neuh lôn kusôk mantong. Rupanya kan, paih watèe dakwah lagèe nyoe meusi roh meuundang lom ngon ka, ilôn padum goe ka rheh keunoe lhèe goe ka nyoe. Nyoe meusi contoh. Malam nyoe meulôn sôk teuk ija krong nyang geuseudeukah lé kak nyan. Ha, lôn beudôh lôn siap, lôn beudôh lôn dong meunoe. Bak lôn dong nyan na kak nyan lam kawan nyan minan geuh. Geukalon that ija krong lôn. Siap geu-eu. Teuingat geuh, nyan ata gobnyan bi awai. Kira-kira droeneuh seunang geuh pahan? Hai bak dakwah tapeuék ija krong nyan, seunang pahan? Seunang. Teuingat lam até, "Alhamdulillah, ata lôn jok geuh." Alhamdulillah. Teuingat, "Ya Allah, dan ku seunang that lôn, ya Allah, meutrok pahala keu ureueng syiek lôn." Malah na teuingat geuh lom, "Nang paih peue ta kujok siôn teuk keu Teungku, peue bajèe, hana kududuek leumboi." Na reuncana geuneuk jok lom. Paleng kureueng seunang geuh ata nyang geujok lé gobnyan tapeuleumah bak gobnyan, nyo kan? Peue lom tapakèk bak geuh kan? Ya, Allah Taala meunan jih. Itanyoe sabe salah. Até bak Allah peuleumah ata hana göt. Utai nyang göt talakèe bak Allah. Ya Allah, bi péng bulo, ya Allah, pulan, ya Allah, hawa ku pulan, ya Allah, hawa ku bajèe jah, ya Allah. Siap watèe ék tacop bajèe jah, taduek peulamin ngon bajèe jah. Teuh tajak u kantô ngon bajèe jah, teuh jak u meuseujid ka ngon bajèe oblong. Geumeukat bak keudè inoe di Pusong, beukeudè punoh barang di dalam, alat bangunan punoh, busoe di dalam, sumen di dalam, miliaran harga di dalam. Tapi geubeudôh geuplueng meuseujid nyang keu ngon bajèe oblong nyan, meutuléh inoe bak rueng, Grek Arko meutuléh. Geumeukat barang punoh, barang glosir lam keudè, padahai miliaran péng nyan. Tapi teuh geujak meuseujid ngon bajèe bantuan La Segar, meutuléh La Segar. Dalam. Kena. Adak meudeh kon lagèe nyan. Bajèe lagak tajak u meuseujid, nyang hana lagak tajak ho laén. Ineuk tanyoe teusilop meuhai, bak meu'en bola ngon silop meuhai, jak bak gob meukawen ngon silop kulét, eunteuk u meuseujid ngon silop Swallow putôh siblah sapeue. Geupeugah teuh, "Ai, Teungku, pane na? Hana pre gadôh silop di meuseujid, Teungku." Gadôh silop. Nyang jeuet keu masalah kon gadôh silop di meuseujid. Peue cit, silop hantom ijak u meuseujid. Nyan nyang rayeuk masalah. Hantom ijak beu meusigoe. Bah beuijak keudeh. Siapa ban tateubiet gadôh silop? Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, u rumoh droeneuh kujak icue silop lôn." Sinoe pike keudroe siat, "Ya Allah." Bak rumoh droeneuh teumeung cue silop lôn, ya Allah. Neugantoe laén, ya Allah. Nyang gadôh nyoe lôn peugah bak droeneuh Poco Lolo, ya Allah. Neugantoe Mirado, ya Allah. Nya meunan. Hi tanyoe kan silop Swallow sabe-sabe. Malah nyang luar biasa lôn kalon bak meuseujid tanyoe peunoh silop Swallow. Geujak ngon tapak lom geuteumeung puwoe Swallow i meuseujid. Geuthan geulet ma geuh. Nyang keuh tidak pandai bersyukur. Bersyukur nyan lagèe nyan. Ureueng inong geuboh beudak lagak-lagak keu lakoe gob. Teuh jak bak undangan lagak keudeh. Teuh lakoe nyang ka geujok i Tuhan nyoe. Teuh rumoh ngon lakoe. Alah ya Allah, Teungku, teuh taeu lagèe bot Myanmar hi. Lagèe tukang ba Rohingya nyan pakon meunan. Eunteuk ijak bak undangan lagak keudeh, tari keudeh. Ikeue kaca siteungoh jeuem hana seuleusai-seuleusai masalah. Meunyoe kamoe ideh darat eunteuk peudeb Honda, abéh minyeuk siteungoh liter bak preh jih bak kaca. Nyang eunteuk jak bak gob. I rumoh jeuet ju meunan-meunan. Teuh éh ngon lakoe, tipèk-tipèk aju, boh geuntang misalnya. Boh tomat, inoe pokok jih jeuet pajoh seulincah teungoh malam bak muka. Padahai ikeue lakoe beutari. Nyan keuh, maka lôn peugah bunoe, ureueng tidak pandai berterima kasih. Aci neukalon tidak pandai berterima kasih. Ah, bèk ô teuk inoe tawoe. Idong mangat inoe, ilôn kulingkeue laôt ka woe. Ka, aci deungoe, bèk ô teuk. Sidroe u aneuk hana tu'oh berterima kasih keu ureueng syik. Dit na hék geutanyoe tapeurayeuk jih, ka nyan. Ah, meunyoe tapeugah nyan panyang cerita. Ci neukalon. Masyarakat hana tu'oh terima kasih keu Teungku Imum. Ya Allah, ya Rabbi, ya aneuk manyak nyan. Ka mulai bunoe, roh ku ka seumeunai ka bunoe ka mumang rot nampu peugah gara-gara jih. Oh, neupeuduek je na keuneuk meudoa teuka. Oh, ya ijak, ijak. Malam-malam Jumat. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ngon beureukat maulud, ya Allah, neubi aneuk manyak nyan siat teuk beuteungeut, ya Allah. Abéh dakwah beuteungeut. Saban cit, bukai lé. Ka poh 12 peujeuet han teungeut-teungeut teuma. Nan deungoe abéh uteuk. Puta terima kasih droeneuh keu Teungku Imum. 5 thon Teungku Imum geuduek keu imum lam gampông. 5 thon. Saboh jabatan gaya. Man 5 thon. Dit na jai ureueng ka meulinggai lam gampông. Teungku Imum baca doa. Teungku Imum seumanoe. Teungku Imum samadiah. Ya kan? Kon urusan Teungku Imum. Aha, 5 thon. Puta terima kasih tanyoe keu Teungku Imum. Peue uroe na neujok ija krong siôn keu Teungku Imum. Nyoe lakèe meu'ah kon Teungku Imum yue peugah haba bak lôn nyoe. Bèk tang-tang teuk ka geusah Teungku Imum kon. Ilôn Teungku Imum hana kudusoe lé, soe Teungku Imum lam gampông. Ka, sini deungoe. Terima kasih deungoe Teungku Imum. Nyoe ubena ureueng di Pusong nyoe. Padum boh KK ni Pusong. Na 300 i Pusong KK, meunyoe 300 boh KK, KK, kepala keluarga. Nyan nyang po, nyang peukheun ayah lam rumoh. 300. Meunyoe meunan ban 300 tamah aneuk geuh lom. Ma aneuk geuh lom pih na, meunyoe tajumlah ureueng, ka na ureueng 500 i Pusong. Ka, sineuk teuk nyan 300 mantong tapeugah. Ban 300 droe kepala KK nyoe, nyoe punggong droeneuh, punggong geutanyoe, nyoe ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyoe kan. Meusi maté droeneuh na, bèk droeneuh ureueng inong, ureueng agam. Watèe maté droeneuh ureueng agam, na geuluek lam punggong lé Teungku Imum bah na. Ha, ni punggong tanyoe nyang ka lheueh ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyan punggong teuh lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Gohlom teuntèe paih mandum. Nyoe nyang ka trok nyoe, teuntèe paih mandum punggong teuh. Hana, nyang saboh-saboh lagak lagèe punggong buet, nyang saboh cit ka meuteuriteuek ka idong nyan na. Pokok jih ka idong teuriteuek na. Ka teuma meugantung péng-péng na. Nyan geuluek Teungku Imum, geujak seumanoe Teungku Imum. Nyan eu jasa Teungku Imum. Tapi na ureueng geuteumeung kheun keu Teungku Imum macam-macam. Adak meudeh terima kasih tanyoe. Buleuen puasa, ija siôn sapo, péng beu sapo keu Teungku Imum. Ha, peue ta payah. Tapi hana Teungku. Nya jareueng that. Terima kasih geutanyoe keu Teungku Imum. Adak meudeh pulan, paleng kureueng hormat geutanyoe keu gobnyan. Nyan jasa. Maka lôn peugah bunoe, berterima kasih. Allah Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureuëng nyang hana tuoh terima kasih keu manusia, adak keu Allah hana tuoh terima kasih cit. Hana tuoh terima kasih. Uta terima kasih. Terima kasih droeneuh keu geuchik gampông. Nyang geuchik gampông lagée haba ceurita tanyoe. 5 thon masa jabatan gobnyan, dubna hék in, Pak Geuchik. Kok hék jeuet keu geuchik, kon mangat that geuchik. Dalam darurat militer, watée darurat militer, nan tuoh udeb Pak Geuchik, lagée udeb boh trueng lam jeuet keu ureuëng Aceh. Hana geutuho meujak pi Pak Geuchik. Itamong awak gob TNI, rak TNI jameun nyang BKO itamong geuchik iseutôt. Iteumeung poh geuchik puam-puam ilantak geuchik, ya Allah, hana geutuho tajo geuchik. Meunan malam nyoe siap, ka idrop ureuëng sagoe jih, jiteumeung Pak Geuchik, apa juga bilang gak ada, gak puam ipoh Pak Geuchik. Hum, iteubiet awaknyan. Dua malam ukeue ka iteubiet awak jih lam uteuen lom. Ka iteubiet awaknyan lom, ka ipeugah ipeujok ngon Pak Geuchik lom ipoh, puam-puam lom geuchik. Hana geutuho meujak pi geuchik. Gaji na BO gobnyan, nyang boh soh awaknyan, nyang gaji nyan meukeue boh soh awaknyan teuh. Jra that geuchik. Galom persoalan rumoh tangga nyoe. BO-BO dumpeue bak Pak Geuchik. Na ureuëng poh 3 malam jak peugah Pak Geuchik. Mupake ngon peurumoh geuh. Teungoh malam, poh 3 malam, jak geudong-geudong rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ih, Pak Geuchik teungoh na keugiatan keuh? Ai teungoh buet surat gob. "Waalaikumsalam." Buka pintoe Pak Geuchik. Beudôh tamong dalam. Uta na pakat. Geukheun bak peurumoh. "Ka tamong ju." Rupanya ngon peurumoh geujak. Kheun peurumoh, "Bèk ilèe, teungoh kusut silop." "Beumanyang lom ka sot silop." "Bèk ilèe." "Bagah bacut." Tamong ju dalam, piôh kheun Pak Geuchik. "Nyoe meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe kareuna lôn hormati droeneuh sidroe geuchik. Ya, lôn hormati droeneuh, maka lôn jak bak droeneuh." "Hormati Pak Geuchik, poh 3 jak, poh 3 malam." Leupah kon taikat bak saôh keudeh bak tuasan keudeh tatiek abah inan neh. Lôn kon eungkôt kadang na jih. Rupanya poh 3 malam, nyoe lôn jak peugah bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe inong lôn nyoe hanjeuet lôn pakai pih Pak Geuchik. Hanjeuet pakai peurumoh. Geuseuôt lé peurumoh, "Limong boh aneuk miet ka hanjeuet neupakai." Geuseuôt lakoe, "Aneuk Pak Geuchik, peue seuôt?" Ikeue droeneuh lagèe nyan seuôt. "Peue inong-inong?" Cit tok salah jih Pak Geuchik. Geuseuôt lé peurumoh, "Meunan peusalah lôn, ikeue Pak Geuchik salah droeneuh." "Oh, salah ka, salah droeneuh, salah ka, salah." I Pak Geuchik lagèe Samadiyah ulèe gaju. Geuseuôt di Pak Geuchik, seungab. Geuseuôt lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Até geulang napa Pak Geuchik? Kheun Geuchik, kèe meusikrek kalau buah abah salah kèe. Nyang leupah, nyang paih model keu ngon mini-mi dah amboi. Nah, ni, nyan dub hék jeuet keu geu, malam uroe raya nyang pakai rumoh Pak Geuchik jak. Pakin teupeue Teungku, ayah tuan lôn i Kuala Idi, Kuala Idi, Geuchik, almarhum. Poh malam uroe raya trok nyang pakai. Geupeugah lôn lé bapak tuan lôn, "Teungku neubeudôh siat. Ci neusidang droeneuh Teungku siat." Hana kutoh sidang pak lôn bah lôn. Nyan kala. Nyan ban hék keu Geuchik. Puta balah jasa geutanyoe keu Geuchik. Puta balah jasa geutanyoe. Nyan teupeue pih. Nyang na tiep uroe tateunak Geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Adak meudeh paleng ubeut lagèe jameun laju. Teuma hana mungken lagèe jameun, sabab tanyoe pih kon ureueng jameun kan. Tapi adat jameun, jameun ban geutamong Geuchik lam keudè sab dan Pak Geuchik. Nyan awai meukode ju, "Hai, kupi boh manok Geuchik beuh, lôn bayeue." Thôb ladeh, rukok saboh beuh, samsu keu Pak Geuchik, lôn bayeue. Di ureueng laén singoh giliran ureueng laén. Maka Geuchik jameun geulôb lam keudè, hana geuteumeung bayeue meusigoe pih. Di ureueng po keudè pih lagèe haba nyan, sabé-sabé geupeupré, hana soe bayeue geutamong Pak Geuchik mantong beupeupré, ié keu Pak Geu. Ha, ho neuh Pak Geuchik malam nyoe ka kubantu neuh. Jameun, uroe nyoe na lom mantong nyan. Pat takue. Ipreh Geuchik, meunyoe hana geutamong Geuchik, hana ijak ie lé. Ipreh trok Geuchik. Meunan trok Geuchik, kupi boh manok saboh beuh. Koh bak péng nanggroe. Pokok jih Pak Geuchik ngah keu peutimang-peutimang péng nanggroe nyan. Abéh péng-péng ma gi gampông péng. Nyan kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, adak meudeh balah jasa, sigoe-goe balah jasa Geuchik. 5 thon. Na nyang dua boh periode 10 thon ka jeuet keuchik. Beudôh aneuk muda-muda. Hai, keuchik ka rab abéh nyoe beuh. 3 buleuen teuk ka keuchik, 3 buleuen teuk masa gobnyan. Pok göt ka, nyang seulama na gobnyan ka eu jalan-jalan ka ipeugah nyang barokon bak aleue mandum nyan. Ureueng jih bapeuen abéh patah dum nyoe ka butron mandum nyang seulama keuchik nyoe. Nyang béreh that bak keuchik nyoe. Hai, teuh péng nyoe 1 juta. Peue 1 juta, jok ju 1 juta, tajok kado saboh bak keuchik. Bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, ban ta-eu péng, oh ma, karab bèe 400 juta. Abloe Pajero Sport ju. Bungkôh ju bak keuchik. Nyoe terima kasih kamoe bak keuchik, 10 thon droeneuh jeuet keu keuchik lam gampông. Hana sapeue na bak kamoe, Pajero Sport saboh keu droeneuh bak keuchik. Ya, udah, ci lagèe nyan tinggai. Nyan meunyoe lagèe nyan ipeubuet lé awak Pusong, ho ka bak keuchik, ho keuchik. Kali ukeue piôh droeneuh lôn duek keuchik nyoe. Pi Pajero. Pa takuok nyan. Nah, ni, meunyoe meunan balah jasa nyan nyang tuwoe geutanyoe, le that tanyoe. Idroeneuh ureueng inong, puta syukur droe, meuterima kasih keu lakoe. Ureueng jih hana lakoe, neulakèe beuna lakoe bak Allah. Ci neukalon teuk nyang lakoe nyan. Watèe gohlom neumeukawen awai, umu droeneuh neumeukawen umu 20 thon. Nan deungö? Umu 20 thon neumeukawen, yoh gohlom neumeukawen, soe bibu droeneuh. Watèe lahé droeneuh u donya sampoe umu 20, soe bibu? Ma ngon yah bibu. Uroe nyoe umu 50, umu 60. Nyan meunyoe umu 60, 40 thon umu. Ureueng jih 20 thon geubi bu lé ma ngon yah teuh. 40 thon soe bibu? Lakoe, 40 thon geubi bu lé lakoe. Kon bu mantong, nang kongkot lom. Dumpeue leungkap. 40 thon geutanggong lé lakoe. Puta terima kasih droeneuh keu lakoe. Dubna hék lakoe. Geutôi lé ureueng inong, kamoe inong kan hék cit Teungku. Beutôi. Tapi hék droeneuh ureueng inong hana rayeuk resiko. Hék kamoe agam meuresiko. Hék ureueng inong buet-buet thot. Hék ureueng inong buet-buet thot. Ureueng inong kan buet-buet thot. Seumeurah nyoe buet-buet thot. Rhah lé uroe nyoe, adèe lé, gosok lé, teuk malam singoh rhah lé lom, lé nyan adèe lé lom, gosok lé lom. Keu nyan sabé-sabé. Anco ija nyoe, bloe ija laén lagèe thot lom urusan. Magun kan buet-buet thot, ya kan? Magun lé beungoh nyoe, cok uroe magun lom, seupôt magun lom, singoh beungoh lagèe thot lé lom. Kan magun buet-buet thot sabé. Alèh nyan tanyoe ureueng inong seumampoh, nyang kan buet-buet thot, sampoh lé, rhah pingan, ata-ata thot, lheueh tarhah tagom lé bak rak, abéh tapinah ayat, nijak aneuk miet, cok lé glah nyan, jieb lé ié lom, cok lé pingan, pajoh lé bu, kuto lé lom, rhah lé lom, rhah lé lom bak rak. Nyan kan sampai meunyoe dua macam baru piôh. Yang pertama maté, yang kedua kiamat. Nyan buet droeneuh ureueng inong, tapi resiko hana rayeuk. Hana rayeuk resiko. Puta resiko ureueng inong. Meusi teungoh geusampoh broh i rumoh. Broh, broh, broh. Uma teungoh that. Keubah peunyampoh, ya éh. Ya éh ju atau tapeuteun-peuteun beuôt siap, ya éh ju. Jeuet ta éh meusi teungoh jeuem. Atau ta éh ju ilèe siap teungoh jeuem, tabeudôh, ya sambong lom sampoh, jeuet lom kan. Meusi seumeurah, uma teungoh that, jeuet éh. Ya neueu buet ureueng inong. Kamoe agam, pat darat keureuja, supir Hiace. Ba moto Medan Banda Aceh atau Langsa Banda Aceh. Taba moto ka troh lam Seulawah keudeh. Keuneuk teungeut that, jeuet éh ateueh sitior siteungoh jeuem. Hana paéh. 2 minét teupet mata, hiep teupet mata. Paih bak tutu seuneupet, bak hantu si Halimah. Nyang keu ngon si Halimah aju meureumpok. Ikeu Halimah, kam tamah ngon lom. Jak keunoe ju Bang Yan, jak keunoe Bang Yan. Nyoe kenalkan Dik Halimah. Man siminét teupet mata, 130 iplueng moto, blum lam jurang, pruk jaga, lam kubu. Neueu kamoe agam, resiko. I kamoe agam ya EU i gampông, EU, bak u kok manyang-manyang, nyang miyueb hai pupah lé gob, ipok keurôi. Nyang manyang deungon ék, teuma ban siap ban taék, itamong broh lam mata bak tatarek peuleupeue atau na ié dalam. Rupanya ban lheueh ujeuen ka dua uroe maté keubah ié, plak meutarek ceunie glu, hum rhot. Meunyoe rhot nyan hana teuhah ceuntra payong, kon teuhah cit meutoe kubu. I kamoe urusan ngon kubu saja. Nyan eu resiko kamoe agam. Jak u laôt, roh meudang bak len kapai. Rupanya lampu maté, ihambo lé kapai malam. Droeneuh Samadiyah tugaih rumoh. I kamoe agam ideh yak nom-nom yè madeueng ideh yak kalan-kalan nyan. I droeneuh ureueng inong mangat i rumoh neupajoh bu teunang, neutoh ék mangat. Pakon teunang, WC na meugok-gok. I kamoe i laôt. Bu pajoh meujungkat-jungkat, toh ék meujungkat-jungkat. Iji meunyoe toh ék mantong hana meurasa, sang han meurasa udeb. Pakon ureuëng cukôp lagak-lagak ipeugah WC ureuëng kaya-kaya, kama manoe cukôp lagak, padahai ék itoh dalam. Raja Arab, kapai raja Arab kan WC meuh ipeugah, meuh ipeugah, padahai ka ék cit dalam. Neu meuh ipeugah. Keupeue peugah lagak-lagak WC? Até toh ék beumangat. Mai kamoe jak u laôt mangat toh ék. Hinoe i darat, teungku, meunyoe i darat syab tajak ngon moto. Watée sakét ék takheun bak supir, kapeudong siat bak meuseujid beuh, kapeudong siat bak galon. Mangat teunang tatoh ék. Mai laôt teungku lam bakat, jeuet takheun bak pawang, kapeudong bak galon siat beuh. Ikheun lé pawang, ngon jerigen kuintat jeuet. Nyang keu lam meujungkat-jungkat nyan toh ék. Ureuëng lam pukat langga 40, tanyoe sidroe toh ék, 39 teuk ho mata, ci neupike that. 39 kali dua, dua-dua neuk mata sapo. Maka teuh tanyoe mantong mandum ieu, ék mangat peurasaan. Ma watée ka trok keunan hana meu'en ba lé peurasaan, peurasaan cit bak TPI ka takeubah. Mantong ék keunan, ya, teuingat laju. Nyang paleng kureueng teuingat, ata kah ka saban cit ngon ata kèe. Ka nyan sagai urusan. Meujungkat-jungkat teuk. Watée ék ineuk teubiet, watée nyan isintop lé bakat. Hiet, ék karap teubiet, maka bak that lé lom. Ci neuteh droe ni rumoh, watée sakét ék neuék lam ayôn. Neukheun bak aneuk miet, "Ka ayôn meudua jeuem keunoe toh ék lam ayôn." Iteubiet ék neuh. Ci neupike keu lakoe neuh siat. Neupike siat, neupakè nyang ata nyang ateueh takue nyoe neupakè siat. Nyang hék lakoe. Lakoe neuh lam angén ideh, ujeuen malam. Watée uroe jeutot lé uroe, masya Allah. Ateueh seungka bot han jeuet tagilhô. Nyang ban tutong ku. Watée ujeuen ho tajak mak. Maka lôn kalon ipeuleumah bak HP teungku, hana lôn tuwoe-tuwoe rot ie mata. Watée ujeuen na ureuëng agam lam bot, ulée geuculok lam plastik, punggong bulut teungui geuh. Ujeuen-ujeuen keuh pokok jih ulée sagai, hana bulut ka jih keuh nyan. Maka saban lagée tanyoe toh ék ipusong jameun. Na teuingat lé awai ipusong. Teuh toh ék plueng lam miné peusi tarek jakrong, asai tutong muka ka beureh laén, oh, mi. Ya kan? Tapi ka han meurasa neuh, uroe nyoe ka barô hana lé ata nyan, uroe jih jameun ka lagée nyan. Nya, ci bayang teuk lakoe ni di lam bot. Nyan hék kamoe agam, masya Allah. Tulak moto meu kamoe i darat ideh, meuputa-puta lam blang. Siuroe meuputa-puta, mulai beungoh 7.30 seutôt, seupôt poh 6, na nyang ka ibang mugreb barô geuwoe. Geuleb moto meu maté ma geuh han geuteumeung, moto meu ikeue ka nyang likot pajan meurumpok ma. Idroeneuh i rumoh neucok beudak siap maneuboh Wardah neuboh. Ipatéh Wardah. Ikamoe ngon moto meu Wardi hai patéh. Idroeneuh ureueng inong lagak-lagak hi neueu muka, neuh kan putéh-putéh muka droeneuh inong, ci eu muka kamoe agam, ci neueu teulông neueu teulakon neuh saban hi. Saban. Memang teunasib that udeb kamoe. Nyan ban kamoe. Maka ci neueu bak dakwah malam nyoe, ci kalon ureueng inong blah ranoe.